faapea le falepuipui i Tanumalala. O lenei faamoemoe e pei ona fesiligia, ia, sa fauao faupo na amata mai le mafutaga i le 2013, ia, ina ua maua foi le avanoa e redeploy mai ai e Niu Sila e fesoasoani i leoleo falepuipui i nei. Ia, o le faamoemoe la, ina ia atinae lenei feiloaiga, ia, ma mo matou tagata faigaluega to get to know our people, yeah, and get together and then we can start that from there moving forward i nisi fuafuaga e mulimuli mai. Matagofie la outou mafutaga. Ia, o lea foi e maua mai i lau faasoa nei i le taeao, e le maua se tou avanoa tou te o foi lele tou te vaai i le faatinoga o le galuega. Na o lo outou asiasi lava i le nofoaga i le falepuipui i Tanumalala ma Vaiaata, ia ma le nofoaga lea e fai ai aoaoga a leoleo. A o le a sau oe e talatalanoa atu i tatou leoleo i inei aua na e malaga mai i le 2013 fesoasoani, tatau la ona maua ai sou silafia i ina i le faatinoga o le galuega i inei faatusa i le galuega i o i Niu Sila. Faafetai. Pei lava ona taua foi i le taimi muamua, e tō lo'u pulou i e o lo o taitaiina le galuega i nei, e le faigofie ona e tele resources e manaomia. O le mea lava ua maua i o latou aao, ia o lo o faatautai ai le galuega i nei. I le talatalanoa i nisi foi o taitai o le Matagaluega Falepuipui i nei, sa o latou faasoa mai ai, ia o lo o galulue faatasi le Tulafono ia ma le aganuu, ina ia mafai ona ave la latou savali ina ia faaitiitia ai le tulaga o soligatulafono i nei, ia ma le auai atu foi i le falepuipui. I le tulaga lea i Niu Sila, ia e pei ona e silafia, e tele resources o lo o avanoa i Niu Sila. E le mafai la ona ou faatusatusaina tele, ia ona o lo o tatou iloa uma lava le tulaga o lo o i ai le, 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 le resources o lo o faaaoga i nei i Samoa, ae tele lava le, le fesoasoani o lo o manaomia. I le vaai atu foi i le Matagaluega Falepuipui, ia pei e, e, e tau leai ni resources e fesoasoani i nai staff o lo o faatautaia le galuega i le ao ma le po. Ia pei e foliga mai o lo o tele lava foi i nai isi Matagaluega lau le taua, ia ae o lo o taumafai lava i latou o lo o feagai ma le faatautaia o lea o ia Matagaluega, ia, ina ia faia ma ave la latou fesoasoani tusa ai ma mea ua i o latou aao. O se tasi o vaega taua na fesiligia ai le faletua ia Daisy, o a aiā tatau o i latou e faamaonia solitulafono ae nofo sala i le falepuipui. O Niu Sila, tele ia o le aiatatau a le pagotā, ia pa o i latou foi o lo o tuli a latou faasalaga. Ma e ave lava foi le faamuamua a lena vaega, ona e tele lava ia tu ma aga ae le gata i lea, o i latou o lo o mataituina le vaega lena ina ia mautinoa o lo o lelei le tausiga o pagotā. Ia pei ona ou taua muamua, o i nei, o lo o galulue faatasi le Tulafono ma le aganuu o Niu Sila e leai, e leai se aganuu e na o le Tulafono lava. Ia o Niu Sila foi la, ia e ese le system o lo o latou faaaogaina, ia e ese foi le system lena o lo o faaaoga i nei. Ia o Niu Sila, e faamuamua lava le aiatatau a le pagotā. Afai matou te le tali atu i le aiatatau lea a le pagotā, ia e ono suesueina ai foi matou ma auala o lo o matou faatauina ai le, faataunuuina ai le galuega. E umi lava le lima o le Tulafono i o. Ia a o i nei, ia pei ona ou taua, ia o lo o fai lava ma tausi i aao foi o lo o e o lo o faatautaia lea tulaga, tusa ai ma resources o lo o latou mauaina. Sa ou faalogo lava i tala a nisi sa tuli faasalaga i le latou matau i nei, ia ma le faalogologo foi ma le matau atu i fafo, ae alu loa i le falepuipui pe la e te nofo i le hotel. A, e manao foi lele ia ai le tausami i lea meaai ma lea meaai, ia lelei le, ia matua iila ma mamā le mea e nofo ai. O le a sau oe matau i ai i nei? Ia, pei ona ou taua, o le vaega na i Niu Sila, e ese e, e faamuamua ai le aiatatau a le pagotā. I o foi, ia e tele ma lelei nofoaga o lo o nofo ai pagotā, ona e ese le system o lo o run ai, ia ma o le faamuamua na ina, ina ia mautinoa o lo o matou vaaia lelei pagotā. I inei, ia e ese foi le system o lo o run ai, o lo o taumafai lava nai leoleo i mea ua maua i o latou lima faatasi ai ma le ava fatafata i le aganuu ina ia mafai ona o latou talanoa e mafai ai ona suia mafaufau o i latou o lo o i totonu. O se faatalanoaga ma le faletua ia Daisy Fau Tanuvasa, o ia o se tasi o pule o le auaunaga i le Falepuipui Aukilani Niu Sila. O le tausaga 2004, na malaga mai ai i Samoa nisi o le pulega o lea falepuipui e saili atu ni tagata faigaluega mai Samoa. ia i latou na manuia le nofo mau i le tausaga e 2003. O Daisy ma le toatele o le latou aumalaga na faamanuiaina ai ia avanoa faigaluega e pei ona avea ai ma leoleo le falepuipui, le Auckland Regional Women's Correctional Facility. O le afiafi o le Aso Tofi o lenei vaiaso na faia ai ia le faatasiga faaiu o lea mafutaga, ma taualuga ai se aiava, a o le i toe lululima ma faatofa leoleo o le falepuipui i Samoa, ma le aumalaga o alii ma tamaitai leoleo falepuipui i totonu o Niu Sila. Ua 31 tausaga talu ona faatuina e lo tatou atunuu le Ofisa Tutotonu o lo o tapuvaetasi i ai galuega ma polokalame o le puipuia o le siosiomaga o atunuu o le Pasefika, le SPREP, o lona nofoaga tutotonu o lo o i Vailima. O le vaiaso nei le fono a le Komiti Faatonu o lea faalapotopotoga, na tatala e le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, le Afioga a Toesulusulu Cedric Schuster, lea sa ia ave ai le lui i sui o le Komiti Faatonu ina ia toe silasila i faiga faavae ma manulauti o galuega a le Faalapotopotoga pe o i ai se aoga ma i ai se taua mo atunuu uma o le Pasefika. Faaalia e le Minisita lana saunoaga i lea fono, o le toe silasila ai o le Faalapotopotoga i ana galuega faatino, e iloa ai po o i ai se taua mo atunuu po o agai ina faaletonu. O le tausaga nei, e 40 miliona, 679 afe ma le 684 tālā le paketi po o le vaegatupe o lo o faafoe ai galuega a lea faalapotopotoga ma lana aufaigaluega e 150 o sui o atunuu o le Pasefika. O lenei vaitau ua tele aafiaga ogaoga o atunuu laiti i suiga o le tau, ia ma o se tasi lea o auaunaga ua i ai nei i le nofoaga autu o lea faalapotopotoga, o le mataituina lea o aafiaga o atunuu o le Pasefika i suiga tetele o le tau. Ua faailoa ai nei e le Ofisa o le Malo Tele o Amerika i lo tatou atunuu le taunuu ai o le sui filifilia fou o lea Malo o le a faamautu i Samoa ma galue ai, o se tasi e faauluulu i ai lona ofisa o lo o i le vaaiga a le Amepasa o lea Malo mo Samoa o lo o faamautu i Niu Sila. O lea sui fou o Amerika, o Daniel Tarapacki, na amata galue i le taulotoaina o le masina na tea nei o Aokuso, ma na fetaui lona amata ai i lona tofiga o le sui o le Malo o le United Stete ma nisi o sauniga taua i Samoa e pei o le faauuga o le faauluuluga fou o le Ekalesia Katoliko i Samoa ma le faailogaina o le 100 tausaga o le taaloga lakapī i lo tatou atunuu. Faaalia i se pepa faamatalaga na muamua galue o ia i ofisa o lona Malo i le atunuu o Myanmar faapea Ausetalia ma Saudi Arabia a o le i tofia e galue i Samoa. Ua sui tulaga o ia i le tamaitai o Noriko Horiuji, sa avea ma sui o lea Malo i lo tatou atunuu, ae ua toe foi ina ua maea le 3 tausaga sa galue ai i Samoa. O le aso 16 o le masina nei o Setema le taaloga lakapī faava o Malo a le au tamaitai, le manusina ma le au masii a tamaitai mai Ausetalia. O le faatoa toe faia lea o se taaloga faava o Malo a le tatou manusina i o tatou eleele talu mai le tausaga e 2009, e pei ona faailoa ai i se pepa o faasalalauga. O le au o le Australian A ua filifilia i ai nisi o tamaitai iloga i le lakapī i totonu o Ausetalia. Ia ma o se taaloga taua tele mo le manusina, a o le i faia se tasi o taamilosaga i Dubai, saili ai sona avanoa i le ipu o le lalolagi i le tausaga e 2025. O le Malo o Ausetalia o lo o lagolagoina lea taaloga faatasia ai ma le polokalame o taaloga a lea atunuu, le Pacific Oz Sports. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso o le tatou atunuu. Soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma olo e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 o 833 2223 po o le info@pacific40.com. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Talauina o tatou tala mai Samoa, ia, saunia ma fagana e le tofa Autagavaia, Tipi Autagavaia, o le sui o Radio Samoa o lo o galue ma tautua mai le tatou atunuu e ala lea i le tuufaatasia o tatou tala ia, mo le faafofoga a le tatou atunuu mai lava i le Aso Gafua seia paia ia lona Aso Faraile e pei ona i ai le aso. Ia, faafetai atu ai foi i le susuga ia Autagavaia, Tipi Autagavaia mo le tuufaatasia o tatou tala aua lava ia le logo puialii o le tatou atunuu i mea o lo o tutupu i lau fanua ia o Samoa mo le silafia e tatou. Le gata i tatou nei i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ia ma nisi atunuu o le lalolagi o lo o faapena ona aumau ai nisi o tatou tagatanuu. Aso Gafua o le vaiaso a sau i le ta tonu o le itula e 8 le a faapena ona toe maua se isi ona faaopoopoga o tatou tala mai Samoa, ia pei ona faafofoga i ai i lenei foi vaega o le afiafi pe a tatou aulia atu ai se ola ma se malosi mai le Atua. Se ma le tatou polokalame se vaaiga le tatou tala o le tau le gata foi le gata i fale o le tatou atunuu. Ripotia mai e le tatou ofisa vaai tau i Aukilani faagasolo i ai au fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso, lenei aso Faraile 6 lenei o Setema 2024 ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Tala o le tau mo tatou le aso 16 tikeri le ua i lona mafanafana lona malulu mo tatou le ua faamauina i lenei foi afiafi le 8 tikeri. Lagi lelei tulaga le tau mo le aso peitai nei i ai nisi o vaega na toulu vavasolo i le timuga faatasi ma le savili na aafia le tulaga le tau ia ma le nai aoaoa i nisi o nuu tu tuaoi o le tatou atunuu ia o Aukilani lava ia matele lava foi na lagi lelei le tulaga le tau pei ona i ai. Aso Toonai le aso a taeao 7 o Setema 2024, 16 tikeri lona mafanafana, palasi mai lona malulu mo tatou i le 9 tikeri. Vaaia na timuga laiti o le a toulu vavasolo i nisi o vaega, faatasi ma nau puaoa o le a aafia le tala o le tau mai lava i le taeao o le vaveao. Ia faagasolo atu se taimi o le taeao a taeao. Aso Sa le faamauina 12 tikeri lona mafanafana 8 lona malulu mo tatou. Masalo koe a lea o nai malulu le totoe o lenei foi tausaga a. Ia ona kako sauni foi le fai o kako vai le sama. Ia ma kako complain foi i le sama pe a ova foi le vevela a. A o le taimi lenei, ia o tulaga na ua i ai le tala o le tau mo tatou. Faagasolo atu le aso Gafua le faailoa mai 10 tikeri lona mafanafana, 9 lona malu pei ona i ai tatou i le aso Gafua o le vaiaso a sau. Sauni sa faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa faamauina le 30 tikeri lona vevela faatulagaina o lenei foi afiafi ia po o lenei foi aso Faraile mo Samoa, 27 lona maualalo. Lagi lelei tulaga tau mo le tatou atunuu o Samoa pe a faapena sauni sa faigamalaga i le faaiuga o lenei vaiaso ia po o le vaiaso fou foi. O le gataifale o le tatou atunuu e le i lelei lava ia le tulaga o le tau mo oe le te fia fagota ae faapena ua amata ona e alu e ka lau ofe ia vaai faalelei se vaega saogalemu ia e kongi ai lau ofe. A o le taimi lenei ua ou fautuaina oe e te malolo lelei i le fale ina i te i ua e alu atu i le sami ma e tafea ai pe ke ugagali ange ai oe se avaava. Aukilani 18 minute ta le 8 i le taeao, sua le gataifale mou malie atu 17 minute tea le 8 i le po ananei. Faagasolo mai ia Onehaga 1 le minute ta le itula 11 i le taeao, sua le gataifale mou malie atu le 24 minute tea 11. O le gataifale o Manukau Hats le faamauina 28 minute tea 10 le taeao, sua le gataifale mou malie atu le 7 minute ta 11 i le po. Ia ma le nofoaga o Muriwai Beach le faamauina i le 19 minute tea le itula 10 le taeao, sua le gataifale. Ia ona toe mou atu lea o le gataifale i le 16 minute ta 11 i le po ananei. O le kalena o le faiga faiva mai le aso seia paia le aso lua o le vaiaso a sau, makuaʻi mea lelei lava le tulaga o le tele o le iʻa i so o se makafaga ma so o se nofoaga o le a faapena ona i ai tatou. Ia, o nai faamanatu ma nai fautuaga masani, a faapea e le saogalemu, ia le gataifale lena e te alagai ai, ia malie mai si au kama, ioe, nofo lelei i le fale, pe vaai se fale iʻa po o se supamakete o latalata atu ia te oe faatau ai sina au iʻa. A, agai ke saogalemu, ma faakoa lau iʻa e alu i le fale e kilokilo ka la saofai mai ma saofai mai ia le tina o tamaiti, ia saofai mai ia mama, a, ma le tou aiga, ia aemaise la le ia ma aga vali papagu faasoloakoa, a la i ai le happy, a. A la happy happy, o ngā vaai o kia ke ro alu sami, a. Ia lena, o le tala lena o le tau mo tatou ma le gataifale o le tatou atunuu kalena o le faiga faiva. Ripotia mai le ofisa vaai tau mo tatou lenei vaega afiafi ina ua 16 minute o le tea le 7. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ia ogatasi le natu ma le siaga. O le natu ma le siaga o laau mago e lua e olo faatasi ia vevela e tupu ai le afi. O le natu o le fasi laau laitiiti e fisi fuafua i le lautele po o le lauiti o le fisiga o le siaga, lea o lo o faataoto i lalo. Ona fisi lea o sina vaega o le laau taoto po o le siaga ia fetaui ma le mata o le natu. Ona olo lea pe sio loa lea o le natu seia oo ina vevela ma vaaia ai loa ua asuasu ma amata loa le afi. A le fetaui le mata o le natu ma le siaga, e le mafai ona maua se afi. E masani ona sio afi i amo fuafua foi ia ua mago lelei. Ia, o le tagata ua masani i le sio afi, na o le valu lava nai ana olo ae pupusa mai le afi. O i ina foi e mautinoa ai, e malala ola le laau o le siaga. Ma maua ai loa le alagaupu lenei. O upu e faufautua ai, a ua fai ma amata se mea, fai ia atoatoa ona lelei. O le tatou olaga lenei e leai se isi e tu faamauga, faatoa atoatoa mea uma pe a tautoaluaina e le Atua lo outou soifua ma lou ola. E uiga tutusa le upu lenei ma le isi upu e fai i taualoga a tautai, ia ogatasi le futia ma le umele. Ia, le manu Samoa e, se a tuufaatasi lo outou iloa i le taaloga ma lo outou lotonuu, talitonu mai, o le a manuia tatou i le ipu o le lalolagi lea o le a sauni atu i ai. Ia ogatasi le natu ma le siaga. Ia manuia lau faasouga o lenei aso. Radio Samoa. 105.3 Amo. O le tatou polokalame lena o mau faasamomoni ma le tautua o le susuga ia Asiava Tuipea Antonio. Ia, pei ona i ai lana tautua i vaiaso taitasi mai lava i le Aso Gafua seia paia ona Aso Faraile. Ia, ma se faaopoopoga lena o le tatou polokalame mau faasamomoni. Ia, pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Mo le toe foi faafetai tele susuga ia Asiava Tuipea Antonio mo le tuufaatasia o le tatou polokalame lena mo le faafofoga o le tatou atunuu i vaiaso taitasi pei ona i ai. Ina ua 20 minute ona tea ua tea le itula e 7 ma tatou faafiafiaga sou-fifiloi o lenei afiafi toe faatalofa atu ai i le ava ma le faaaloalo le faafofoga mai a le tatou atunuu. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi matafi, ia malo foi le galulue. Aso Faraile lea ua i ai tatou, viia le alofa o le Atua maea feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Pese pese atu si o matou nuu, Salailua Falalili, soia! I'm so happy to be with you for this very first time. We are here to welcome you home and be with people from Falalili. Hey, olele atoa male se lau tausaga. Ah, mai ai ia se tatou aleaga. Ma le peresetene o afio mai, te aso a maualuga ai. I'm so happy to be with you for this very first time. We are here to welcome you home and give people from Falalili. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le fono ma e faapea ane ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You, 0800 366 648. E leai se totogi o auaunaga a le Mapu Maia mo aiga e moomia le fesoasoani i auaunaga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mafai ona faafesootai e le Mapu Maia ia auaunaga. E fesoasoani foi le Mapu Maia pe a moomia se faamama avega i taumafa mo taimi faigata ma faalavelave faafuasei pe a moomia. Faafesootai loa le Mapu Maia i le telefoni 0800 21 21 22 mai le 7:30 i le taeao i le 5 i le afiafi. O manaomia e oe po o se isi o lou aiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaetamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga. E aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le matou Facebook ma le upega tafailagi i Molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services ma talanoa iā Luisa i le 09 262 3253 262 3253 po o le 021 151 0005. Talofa lava, Moana, your Miss Samoa and Miss Pacific Islands. I just want to say a big fa'afetai tele lava mo le alofa ma le lagolago mai. Thank you for your love and for your support throughout my whole reign as your Miss Samoa. It's been the highest honor and I've received so much love that I am so thankful for. It will be a time that I will never forget and I hope that I can repay it forward as I continue to serve Samoa in my future. Don't forget to watch the live stream on Radio Samoa to witness the Miss Samoa Pageant 2024. 105.3 Amo Radio Samoa. Lau tulai mai le tatou taimi le uati lenei afiafi 27 minute ua tele itula e 7. Ia ma faafiafiaga le Radio Samoa pei ona i ai le tatou polokalame ma le taualuga o feau ma galuega a le tatou atunuu i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Sina suiga foi nei a tatou musika, ia aua foi le faafofoga mai a nai tamā ma nai tinā matutua. Ia pei ona i ai le tatou polokalame lenei foi aso Faraile. Nai minute tala laulei mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Ia pei ona i ai lenei foi aso Faraile ma le aso 6 Setema 2024. Tatou savalivali atu i tatou faafiafiaga motu tele i Salafai, Sagone. E Atua e ai e le tagata la ua e manatu mai e lava la o le a foi sautaga ua tonu le o mai i lau silafaga Viia lou suafa le gata sawa le poapoaga Sa tautai lau malaga Sa moe ia kapisatini o le lagi tuli mai o si lau taulaga Sa matuna le pamagiaga Sa wama moe salama iala Tuta i manu lau malaga Amerika sama praise the Lord. Nai faafiafiaga lena mo nisi o taiato aufaipese e pei ona i ai lenei afiafi leaga o tatou lea e i ai le vaitaimi o le teuila. A, pei o tulaga lena ua tau i ai sina suiga nei a tatou musika pei ona i ai lenei vaega o le afiafi, ia ma tulaga pei ona i ai le vaiaso lenei. Leaga la o le vaiaso, a, o le tatou a teuila ua le faaletele ni tatou polokalame o i ai, a, ona o lea e sauni tatou atunuu i le tatou taligamalo. A, pau le mea manaia la i ai o le tatou tauvaga o le Miss Samoa. Ia, uli masao ia le taumafaiga nai alo tamaitai o le tatou atunuu aua le sailiga ia o se tatou Miss Samoa mo lenei foi tausaga. A o le i tatalaina lau laina mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua, faatalofa atu nei a tatou paaga ia faatasi mai i luga o le tatou polokalame. Lotu Felice Tauiliili malo le soifua manuia i luga o le tatou YouTube channel faapena foi Amelia Faamoana. Kisa Soolefai, malo le soifua manuia. Faatalofa atu si ou uso ia Joshua Joshua Teo. Alofa atu uso, malo le soifua manuia. Ia, faamoemoe na lava e tumau lou tama lelei. Ioe. Faafetai Amosa i luga o le tatou YouTube channel mai Melepone i Ausetalia. Faapena foi ia Pele Faalili i luga o le tatou YouTube channel. Faatalofa atu, faafetai le faatasi mai Amelia Mikaele, Kisa Soolefai le gata foi lea John Leota. Ia, malo le soifua manuia ia te outou. Lavisela Tolai, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu foi ia Selina Siosi i luga o le tatou YouTube channel le mafuta mai i lenei foi vaega o le afiafi. Pele Faalili, toatele tatou paaga i luga o le tatou YouTube, malo. Faafetai le faatasi mai Pele, faamoemoe sa manuia feau ma galuega o lenei vaiaso. Faatalofa atu foi ia Maluina Lavinta Sanerivi, le mafuta mai talofa, faafetai le faatasi mai Maluina. Ia, le gata foi le Queen Savelio o le tatou YouTube channel, ma le toatele o tatou paaga, ia pei ona faatasi mai le tatou polokalame. Niko Laulu, soifua manuia Niko, alofa atu, faafetai le faatasi mai. So Felice, ia, malo le galulue. Faatalofa atu foi ia Amelia Mikaele, Cecilia Tuigamala. Pasene Alatina, Faga, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. O lea ua afa tonu le itula e 7, tala laulaina mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Ia, faapea o le aso lou aso fanau, ia na valaau mai le le tatou laina na matala atu 377 1593. Ia, ma le tatou fai foi ona faaaoga ma le tatou YouTube channel faapena le tatou Facebook page. Ia, le gata foi lea o luga o le tatou email on air at radiosamoa.co.nz. Maua lelei ai le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso, pe a faapea o le aso lou aso fanau, ia maua lou avanoa e faamanuia mai ai lou aso fanau i le tatou polokalame. 377 1593. Faatalofa atu ia Tosa Gloria au le mafuta mai i Utah, malo le soifua manuia. Ia, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi, alofa atu ai i si ona aiga au Peseta, ia, mai Samauga Savaii. Alofa atu a Tosa, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. Tatou laina ua tala mo oe mo le tatou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua 377 1593. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Lelei o le tatou faamanuiaga o le aso fanau, lea ua le tatou laina, talofa. Talofa lau susuga i le tiakono Sau. Soifua manuia le au. Ua ou vili atu, se i faamanuia le aso fanau o si ou afafine. Manaia, maua le avanoa. O le tamaitai lea o o Mitch, lona nickname na o Siela lona igoa. Siela Bailey, i kai Stanmore Bay. O le aso ua atoa i ai le 40 ona tausaga. Faamanuia le Atua Siela i le atoaga ua ou le mautinoa po ua sese lau tau o aso fanau. Faamanuia le Atua i ou aso fanau ua i ai. Faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei i nei tausaga e tele sa tausia mai oe i lou laitiiti. Ia a o lea ua e matua ua faaipoipo fai lou toalua ma lau fanau. Faamanuia le Atua i le ia te oe ma, ma lau fanau aemaise o si ou toalua. Ia alofagia e le Atua ia feau ma galuega o le aso, ma ia foai le manuia ia te oulua ma le fanau. Faamanuia foi ia Saia i ana taaloga i le lou Wellingtone. Ia, o faamanuiaga na e avatu nei i si ona tama ma si ona tina, ia Leau, Lili ma le fanau i nei Manuvasa, ma le agaga faafetai. Soifua ia. Faafetai le au alofa atu mo oulua, faafetai valaau mai manuia le afiafi. Soifua ia. Ia faasoifua ia. O lo o maua lou avanoa i le tatou laina 377 1593 mo le faamanuiaga o le aso fanau Aunty Una. Happy turn birthday to our nephew Sion Liliva Suesi from Flaxmere. Tama lelei ma toaga i le aoga ma le lotu. We love you and wish you all the best in life. Praying for God's Savior and grace over your life. Happy birthday again, Sion. Love from Auntie Una and her family. Manuia tele lou aso soifua. Ui, tona le aso fanau ananafi. Ia talofa. Ia le se mea o i, na le koe feemo mai i lau masini lea. Ia manuia tele le aso fanau i lenei foi afiafi. Tatou laina na e matala atu mo oe mo nai sekone ia a o le i faamatafi le tatou polokalame o le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Ae se i ou koe kilokilo aku i le isi itu lea o lau email pe i ai se tatou faamanuiaga o le aso fanau a leai. Ia, lona uiga o le taualuga foi lena o le tatou aso fanau i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou polokalame o le tautua le Radio Samoa 93 Amo i lenei foi aso Friday. Let's celebrate. It's all right. Ia lelei, pau la na o au imeli o taunuu mai ia te au lenei foi afiafi ma le taualuga o le tatou polokalame ma le tautua le Radio Samoa. Ia pe a faapea o le solo aso fanau o fai si ou pisi, happy birthday to you. Ia manuia tele lou aso fanau ma lou aso soifua pei ona i ai lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. O tou manava ua aulia mai tou aso fanau, manuia tele lo tou aso fanau. Ma le pulega ma le aufaigaluega, happy birthday to you all. Ia, talo i le Atua i le ola ma le malosi, ia aemaise ai mafaufauga lelei, ia mo le faagasoloina o feau ma galuega. Robert Koto, faatalofa atu, malo le soifua manuia, faamalaga i Tunu, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Pese pese le tamaitai o Matalena Asuao, tau mai e te alofa, maua ai lea o se teutusi o le aso fanau mo oe nanei taeao po o le aso sa. Ia. Faafiafiaga seufiifiloi mo tatou lenei fuavaga o le afiafi mai le tamaitai ia Matalena auouo. Koe ngā pese a whea i e sue aku foi le au ka au poe o sa vavali. Ah. Ioe, o kau musu ai ka ku ka mai e whai ungo vai aso le ngai kele ngā ngā ngingimo i le au ka au poe. Ah. O maku le aso sau kama. E le fo koe foi le au kau poe le la kouku manga masangi o le kuku angimo. Ah. Amelia Mikaele malo soifua manuia. Cecilia Tuigamala Wika Fiola e. Ami Roberts faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu Ioasa Laulu malo le soifua manuia i lenei afiafi. Pele Faalili faafetai le faatasi mai. Ia le gata foi lea faatalofa atu a toatele o tatou paaga pei ona i ai ia Kisa Soolefai Faamalaga i Tunu. Ia le gata foi lea Tausa Gloria Au le mafuta mai Pasene Alatina Faga faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou polokalame. Leai, seasea o maua le ngā mea o le vavegimo. Faatalofa atu ia Tasi ana loto talatau. Malo le soifua manuia. Faafetai le faatasi mai le gata foi lea Tupai Matuna. Autualii talataina le mafuta mai. Ia malo le galulue lenei vaiaso. A, viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua uma atu foi lenei vaiaso i uiina. I ai foi nai taimi sa louloua ai le tulaga o le tau. Ia e faafetai i le Atua i le ola ma le malosi po o le a lava le tulaga tau sa i ai tatou. Ia ga sa e usu a, a, sa e kaumai, ia kikē atu loa la le ia iā oe e ku i luga ku i lo ovalola e alu a. Faatalofa atu ia Elizabeth Sarah Laban, malo soifua manuia, Fausatina Loli Alosio, faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu foi ia Karen Akin le mafuta mai. Malo soifua manuia Karen. Ia faafetai leva mai lenei vaega o le afiafi ma le tatou polokalame pe o nei le tautua Radio Samoa 15 93 Amo. Faatalofa atu foi ia Tuna Mauga, soifua manuia Tuna, a mai lenei vaiaso. Ia, malo le galue i lenei foi vaega o le afiafi. Tulaga na pei ona i ai tatou, ae o lo o faagasolo ia le tatou tauvaga Miss Samoa. Ah, ia oka se au lelei ma le la lelei ia ona i alo tamaitai o le tatou atunuu sailia ai se tausala mo lenei tausaga 2024 2025. Ah, ia lea foi ua lamalama faaiu le tautua ia a le tatou tausala pei ona i ai le tulai mai a Moemoana Swanky ia pei ona i ai ia a le tausaga o le 2023 2024 ia masalo le taimi lava e maua ai se tatou tausala fou a ia ona maea loa lea o le tautua a Moemoana a Swanky pei ona i ai. Ia 15 i latou filifilia saili mai se tausala o le tatou atunuu na e te maimoa ia i luga o le tatou YouTube channel ia po le Facebook page Radio Samoa 15 93 Amo i lenei foi vaega o le afiafi. 14 minute talu 8. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o le kio. Ae evaeva mai i le 1593 Amo, Radio Samoa, vevela a! O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le mTālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. fuafua sau tafaoga i Samoa, manatua le Return to Paradise Resort, e 43 ona potu faapea villas e 29. O se faletalimalo e fetaui lelei mo tafaoga po o faatasiga a aiga. Fai ai lou aso tele i le falesa ua tapenaina mo le lua faamoemoe. E oo atu i le 400 tagata valaaulia e talia. Return to Paradise, na filifilia le Toa Samoa e fai malolo ai. Lagolago le faletalimalo e umia ma galulue ai tagata Samoa. Tagai ane i le returntoparadiseresort.com pe valaau loa lou ofisa malaga. Radio Samoa. 12 minute le tuana tā lea o le 8 tā le 8 i ona faatasi mai foi lona i tinā mo le tatou polokalame masani o le tatalo mo oe ia ma le la tautua pei ona masani ai le tā o le 8 po aso Faraile o vaiaso taitasi. Se me tātou nei e tātou faasilasilaga ia ona faagasolo foi lea nei e tātou pesepesega o le itaina le itula e 8 lenei afiafi. Team No Excuse Talofa Samoa manatua le tātou Zumba a le Team No Excuse i aso tofi pei ona masani ai faia le le Oma i Otara Music Arts Centre i le taulaga faatau o Otara i le afa le 6 i le afiafi. E leai se totogi o lenei Zumba, suo mai tātou fiafia ma faamalositino faatasi auā le tātou soifua maloloina. Maua le tātou Team No Excuse i le tuatusi o le 6 400 i Lindy Crescent i Otara. O le tātou tusi o le vao filifili ma le tātou tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili, e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o le faalavelave pei o le faaipoipoga, maliu le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga. E $70 lona tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hopewell Avenue Manukau e maua ai. Mo nisi faamatalaga valaau le 262 1593, 262 1593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka tatou tusi lena. Faamanino le vaega lea. $70 le vao filifili, $70 le tusi o le soga. A, ia pei ona i ai le tatou faasilasilaga lena. Scopa, o le a taoto ia sa o le vao filifili i ou paia sausaugata Samoa. O oe o le fue lavelave, a o le atunuu ua uma ona tofi, tulou, tulou lava. Ae faasino tonu lenei faasalalauga i uo ma paaga uma o le Scopa i Niu Sila, ina ia tatou auai i le tatou tausala ua tapenaina aua se seleni e faatino ai galuega a le tatou Scopa i lenei tausaga. Lenei faamoemoe o le a faia i le aso Toonai 14 o Setema i le 4 i le afiafi i le Maota o Samoa i Magele. Suo mai ma tala mai aao tatou fiafia faatasi i lea afiafi ma feiloai ai ma uo ma paaga Merekolisi o Samoa ua leva aso e la'i mafuta. Ia lena, pau lana a o le isi o iso le isi au faasilasilaga na pei ona i ai lenei afiafi. Nisi vaega te fia malamalama ai, faafesootai le tatou Komiti o le 021 563 344, 021 563 344, ia po o le 021 632 795, 021 632 795 mo nisi faamatalaga e te fia malamalama atili ai. O le Afioaga Magiagi e faasilasila atu ma le agaga faaaloalo i alo ma tama fanau uma o le afioaga o Magiagi o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. O le a faia se tatou feiloaiga i le aso 8 o Setema, o le aso Sa lea i le itula e 5 i le afiafi. E talanoaina ai nisi o mataupu taua. Faia lenei feiloaiga i le numera 8 Awa Street i Otahuhu i Otahuhu Rugby Club Hall. Taua lou auai mai mo nisi faamatalaga faafesootai mai le tatou numera o le 021 266 3200, 021 266 3200 po o le 021 287 0202, 021 287 0202 ma le faaaloalo lava faafetai. Le isi tatou faasilasilaga lenei, Te Uila Festival Waikato 2024. O se taimi muamua lenei o le a faatinoina ai le Te Uila Festival i le Sao Hamiltone a Kirikiri Roa mo le mamalu o Samoa o lo o alaala maumau i le itumalo Waikato. O le faamoemoe saga faamanatu ai pea le taua o le anava o au o le Samoa e ala i le faatinoina o a tatou tu ma aganuu i faafiafiaga. O le manu lauti lena e manatu le Komiti a le Waikato Samoa Asosi e tatau ona faailoa ma faamasani ai aiga Samoa i Niu Sila nei, aemaise tupulaga lalovaoa ma alo o lo o tuputupu ae o Samoa. E faia i le Aso Toonai nei, aso 7 o Setema i le 10 i le taeao seia paia le itula e 6 i le afiafi. Itula e 6 i le afiafi i le Kaaute Pasefika Village Fale, a 100 Seaton Row, afifio mai ma tala mai aao tatou mafuta ai i lena aso pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sole, manaia foi la si ia faamoemoe. A, taimi muamua lea o le faatautai ai le tatou polokalame lea. O le a le umi e ke ala koe nei i lalo i Hamilton alii, Waikato? Masalo po o se 25 minute pe a. Ah, sao. Ioe. Ia pe a la o se taimi lena. Ah, ia tatou te alu kaunuu i lalo i Hamilton. Ah, ia maua se avanoa e matamata maimoa ai i le vaega lena. A faatalofa atu le tatou polokalame nei a tatou paaga pei ona i ai lenei afiafi Cecilia Tuigamala, Sitolo Milo, a Amelia Mikaele, Alpha Dominico, malo se manuia, Felila Malia Paula, faafetai le faatasi mai. A moli atu faamanuiaga le aso soifua o si ona tinā ia Etevise Taufao ma Grand Kids ia Ray ma Etevise, manuia o tou aso fanau e atoa ai le 72 tausaga o si ona tinā ae 22 ai Ray, ia ma le 8 tausaga o Etevise. Happy birthday, wait, so ka alofa e. Ia manuia le 72 tausaga o le tinā, manuia le 22 tausaga o Ray, ia ma Etevise atoa lona 8 tausaga. Happy birthday to you all. Manuia tele o outou aso fanau i lenei foi vaega o le afiafi. Galu afi le aupepe, faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu foi ia Fatusina Loli Alosio, Elizabeth Sarah Lapen, faatalofa atu foi si ou uso ia Sefuluae Samuelu, talofa brother, ao mai taua i lenei vaega o le afiafi. Ia, faamoemoe na e manuia oe ia ma le aiga, faafetai le faatasi mai uso, ia le gata foi lea i le fanau. Faatalofa atu ia Ruta, Robert le Mafuta mai. When is the Betunlei on il kemi lenei? But the last day is tomorrow. So don't forget, go on Facebook page, Radio Samoa, ma le kako YouTube channel Radio Samoa. You can watch the Miss Samoa. Ia, ona maua ai lea o le nisi vaega i le aso a taeao, the last day. Ia, for the Miss Samoa. Ia, mailoa ai foi la le tagata o le a pale mai i le Miss Samoa o lenei foi tausaga. Ia, nei vaega lena mo le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua Radio Samoa 15 93 Amo. Ia lelei lea ua tulai mai le tatou taimi le uati toe 4 minute le totoe ona ta loa lea o le itula e 8 ta le 8 see le tatou polokalame ma le tatou tautua ia i nai tina aua foi le tatou polokalame faatulagaina ia ma le tatou polokalame masani i tatou o le tatalo mo oe i lenei vaega o le afiafi. E o a ni ou gasegase pei ona i ai faafitauli fetaiai ma oe i lenei vaiaso, o le mea moni lava ia, o le vaiaso lava ma le faafitauli. Ah. Ia, aua la ne i galo ia te oe, o le tatalo o le ki lena o mea uma. Ta le valu, maua sina tatou faamalositino mai le Afioga Paia a le Atua, faamalosi ai o lou agaga, ia ona tatou tatala loa lea o le tatou laina mo le tatalo mo oe lenei afiafi. A o le i faia le tatou polokalame lena, augani atu le tatou polokalame, hani foi mai, a faapea ua mamao tele lau alu, ia foi mai si au kama. Hani foi mai, ua le mafai loa, ua le mafai se moe e vaai ia te oe. Ou te nofo ma lou tagi, le fia vaai ia te oe ani, nui mau pe ano mafai, ona e iloa o oe o lou fatu lou ola, vaai o a'u iā ʻoe. Ani foʻi mai, ua le mafai loa, ua le mafai se moe ke vaai ia te ʻoe. Ou te nofo ma lou tagi, le fia vaai ia te ʻoe ani. Moemau pe alo mafai ona e iloa o ʻoe o loʻu fatu loʻu ola atoa. Ani foʻi mai, fia vaai o a'u iā ʻoe. Ia, e faatalofa atu ai foi i le Susuga Tamaitai Pule, ia, o le Samauga Primary School, ia, aemaise foi o le staff, ia, lau Susuga Tausala Manase, ia, fai o le tatou takitasi. Baby, foʻi mai, ua le mafai loa, ua le mafai se moe ke vaai ia te ʻoe. Ou te nofo ma lou tagi, le fia vaai ia te ʻoe ani. Moemau pe alo mafai ona e iloa o ʻoe o loʻu fatu loʻu ola atoa. Riki foʻi mai, fia vaai, felenisi iā ʻoe. Riki foʻi mai, fia vaai, lau mecha iā ʻoe. Riki foʻi mai, fia vaai, se uao iā ʻoe. Sifoga matagofie lau fai pese a le Pacific Love, ia, ma le kava lena o le pese o le Honey Foi Mai. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Ina ua tatonu le itula e 8 o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faatasi mai nei tina ia Salome Mitchell Moe, le gata foi o le tina ia Talosaga Seiuli Pulitiuatoa, ma le tatou tautua pei ona masani ai i lenei afiafi o le tatalo mo oe. Talofa malo soifua tina, o a mai olua lenei afiafi matagofie se le lua aulelei. Aleluia. Faamoemoe sa manuia le a lenei vaiaso ma fuafuaga ma galuega. Ia, sa fai lava matala i le, E le i le uma le alofa o le lelei o le Atua. Atua. E alofa le Atua e maua le malōlō, ia toe fou le mafaufau. Faafetai Sau. Tumau alofa lava o o le ananafi Atua. o le aso e oo i le faavavau. E lautele. E lautele. E maualuga. Amene. Amene. E nā tonu lava Sau. Aleluia. E nā tonu lava. Malo, te iloa sa faaauau lua galuega pei ona masani ai i lenei foi vaiaso. Ia. Ae ou te iloa foi, ua lua mai lenei afiafi ma ni luitau. A, o lena luitau e le mafai ai ona tuua le lua galuega faifai pea. E i le pese e ese lou fiafia i masani na ou taina. A, fai mai upu o le pese sa ou lagonaina atu se tasi o tatalo mo au. Aleluia. A, le uiga la o le tatou polokalame i lenei po le tatalo mo oe. Tāua le tatalo, a? Amene. Amene Sau. Lona uiga, maua le avanoa. Manatua foi la oulua, o le tatou polokalame e le na o i latou e gasegase. Manino lava le vaiaso lenei, e i ai nisi o i latou na feagai ma faafitauli. Amene. E i ai foi nisi o i latou sa feagai ma faanoanoaga. Moni lava. A o le taua o le tatalo i le afiafi nei maua le avanoa, a? Amene. Amene. Malo. Ia, Aleluia. Tatou Malo foi atunuu. lau susuga. O lea ua tatou aga mai le tatou polokalame o le tatalo mo oe, usi mai le faafofoga. Mai le vavau i le. le papa e le maluelue. Lo'u olo maualuga ou te sao ai mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na te uumau oe siia e lou leo malaga e lelei e lelei oe. Oh, hallelujah. E lelei lava o Ieova. Malulu e mea uma mo au. Silafia e ia ou manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Hallelujah. Lou agaga faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na te uumau oe. Siia e lou leo malaga e lelei e lelei oe. Lou agaga faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na te uumau oe. Siia e lou leo malaga e lelei e lelei oe. E lelei e lelei oe. Amene, haleluia. Ia Ieova. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama i le paia lasilasi o le au faafofoga o lo o mafuta mai i lenei afiafi. E le gata i Niu Sila nei, Samoa, le Pasefika. E faatalofa faapitoa atu foi i o tatou tamā ma tinā matutua. Faafetai mo lo outou soifua tatalo talitonu, o le Atua lava le tali o o tatou manaoga uma. Ia ae alo maia Samoa, o Salome Mitchell Moe lenei. Viia le Atua, o talosaga Seiuli Puletiu Atoa. Thank you, Lord. Yeah. Talofa! Tatalo. Tatou tatalo. Aleluia. Ia, tatou atu i luma o le Atua. Nene. I le tatalo. Thank you, Lord. Maualuga le viiga. Faafetai. O le silisili ese i lenei afiafi. Sailiga manuia i manaoga eseese. O lau afio le tali. Ieova lo matou Atua, o la matou sailiga manuia mo le soifua o ou tagata, ona o mafatiaga eseese ua avea ma galu e faapena ona malolosi e fesouaina ai le folauga i le sami laueleele ma le vao. O maota foi le Atua ma laoa, ma maota gasegase le Atua e. O la matou faalatalata ia te oe, o le loimata maligi foi. Aleluia. Ma le ui o, leai lava se mea matou te mafaia pe a aunoa ma oe. O lo matou faamoemoe, ia matou faatasi ma oe lo matou taiala. Auā o le Salamo e 46 fuaiupu e 3 i o vae, e te lagolagoina le taotoga o mafatiaga o lau fanau. E te faamalolo foi ma faamagalo ma faamalolo i agaga faigata, o agaga vaivai, o agaga ua faapena ona femoumouai le Atua po ua faapena ona tiga i tiga eseese o lenei olaga. I faaletonu, le Atua ua faapena ona afatia ai le faigamalaga a lau fanau Ieova e, o lau upu i Salamo e 147 fuaiupu e 3, e te. Aleluia. Au afioga fai mai o oe, o lo matou malamalama. Amene. E le e te fufusi i o matou manaoga eseese ma, ma, ma mafatiaga eseese. Tama paia e. Faataunuu le mana o lou upu paia ma le alofa. Foai i lau fanau, le Atua, le feau e lagonaina mai o latou taliga o le a folafolaina. Aleluia. Le Atua e lou afine i lenei foi afiafi. Le Alii e, faauu i le poto. Amene ma le atamai. Tautalagia ai e lou afine, Lady Salome Mitchell, le upu paia a lau afio, ia pai atu ma le mana i finagalo ma loto agaga. Lou atalii faauu i le poto o le gagana folafola faasalalau, le auauna, lou atalii, tama, ia Sau Siufanua i lenei afiafi. Lau faamanuiaga foi, e alii ma tamaitai pule o le Radio Samoa, Pastor Lui and Ane, Amene. Bonifacio, ia, faapea le auaunaga o alii ma tamaitai o le Radio Samoa. Oh, glorify your holy name, God. Tama, o la matou sailiga malo, matou te talitonuina le mana o lou alofa e le i liliu lava. O ananafi o le aso e oo lava i le faavau e fetalai, o ai lava e mafatia ma tigaina i avega, o atu ia te oe e malōlō ai, ona o lou suafa Iesu. Amene. Amene, faafetai Saga. Ia, o se tatou faamalosi i lenei afiafi Saga, mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai. Glory to God. E maua mai lea i le Salamo e 59. O lenei Salamo o se tatalo a Tavita i le Atua, ia laveaiina o ia ai tagata ua ita ia te ia. O le a ou faitauina ni nai fuaiupu mai lea Salamo. Salamo muamua fuaiupu e 3, fai mai lou muamua o le 3, 59. Ia. Lou Atua e, ia e laveai mai ia te au i e ua ita mai ia te au. Oh, glory to God. Ia e faamamalu mai ia te au i e ua fai amio leaga. Ia e faaola mai ia te au i e ua toto lima. Fuaiupu e 2. Ou te naunau atu lava ia te oe ona o lona malosi. O le malosi lea o le Atua. A. Aua o le Atua o lo olo maualuga ia. Aua o au ou te pese atu i lou malosi. Fuaiupu lea e faatauaina i lenei afiafi, fuaiupu e 9. Aua o au ou te pese atu i lou malosi, ou te alaga fiafia i le taeao i lou alofa mai. Aua na fai oe moʻu olo maualuga, ma oʻu malu i le aso na puapuagaina ai au. Lou malosi e, ou te fai pesega lava ia te oe, aua o le Atua o lou olo maualuga lea, o le Atua ua alofa ia te au. O le Atua lou malosi, o le, o le, o le, o le ulutala lena o le tatou faamalosi. Faamanatu mai e le Salamo a Tavita, o le Atua lo tatou malosi. E taua tele la tatou mafutaga taitoatasi ma le Atua, a. E te faamoe, e tatou te le faamoemoe a, i le na o le tatou o tatou te lolotu ma tatou faalogo i, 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 le, i lauga a auauna a le Atua. E i ai foi le tatou galuega, o le mafutaga lea ma le Atua. E taua tele lava le tatou mafutaga. E taua ona naunau e mafuta i le Atua i taimi uma, aemaise lava i taimi tatou te feagai ai ma faafitauli i lenei olaga. O taimi ia tatou te lagona ai le faavaivai, ona o faanoanoaga, ia. ia po o mafatiaga o le tino. E i ai ma le fefe, ma le musu, e i ai foi ma le popole. Po o fea lava lo tatou malosi i aso fai pea, e i ai lava taimi e osofaia ai i tatou e le fili, na te taumafai e faavaivai ia i tatou. A, a Saga. Amen. A, o taimi ia tatou te fia maua ai le malosi e na o le Atua lava e maua mai ai. E tele tagata o lo o tusia i le Tusi Paia na latou faalagolago i le Atua i taimi o faafitauli. O Tavita la, o se tagata na ia iloaina ma ia molimauina o le Atua o lona malosi. Faalogo foi i le, le 2 Samuelu 22 fuaiupu e 33. O le Atua o lou olo malosi ia, na te faasaoina foi lou ala. Fai mai a ia i le Salamo 18 fuaiupu muamua, Le Alii e lou malosi, ou te alofa lava ia te oe. Salamo e 28 fuaiupu e 7, O le Alii o lou malosi ia ma lou talitā, o ia na faatuatua lou loto ia te ia, ona ou maua ai lea o le fesoasoani, o lea e fiafia ai lou loto, ma ou vivii atu ia te ia i lau pese. Wow! Isaia, le perofeta a Isaia Saga, mataupu e 12 fuaiupu e 2, Faauta, o le Atua o lou faaolataga ia, ou te faatuatua, ou te le fefe, auā o le Alii le Atua, o lou malosi ia ma lau pese, ua avea foi ia mo ou faaolataga. Ia ma le perofeta ia Neemia, mataupu 16 fuaiupu 19, Le Alii e, o lou malosi ma lou olo, o lou malu foi i le aso o le puapuaga. E matautia le, le afioga a le Atua. Tatou te manaomia le fefaamalosi o le tasi i le tasi, taimi o felosipi, taimi ua tatou o i le, i le, i le, i le, i le, i, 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 i sauniga a lotu i tapuaiga, taimi na tatou te feiloai ai ma uso a. Ae i ai lava nai tagata tatou te iloa, e tatau ona tatou faamalosi i ai a. Fai mai la Paulo, i le 2 Korinito mataupu 12 fuaiupu e 9, ona faapea mai ai lea o ia ia te au, lea ou te iloa lea ua i ai ta valaau. O lou nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoaina ai lou mana. O lea ua tele ai lava lou fiafia i le matamata, i le mitamita i mea ua ou vaivai ai, ina ia tumau i ou luga le mana o Keriso. O sa tatou faamalosi lena i lenei afiafi, ua vaaia ua, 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 ua lolofi mai a tatou a tatou goal, ia faalauteleina e le Agaga o le Atua ana Afioga ia te i tatou i taimi tatou te faitau ai ma aoaoina ai ana Afioga. Ia, ae ua tatala atu, a Saga? Ia, faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, malo ma le upu. Talofa. Ia, faatalofa atu i a lua Afioga. Malo Fafaau. Tamaitai sa o le Tui vaaia o le Atua. Faafetai manaia fiafia olioli le loto faalogologo atu i le faamalosi faamanatu pea lava pea i lea aso lea vaiaso ma lea vaiaso. Faafetai le Tusi Paia o lo o faamatala loto mai pea e faamalosiau ai foi ia te i matou. Faafetai tatou fono tatalo i lea vaiaso ma lagona le fiafia e ui lava ina ua matutua ua i ai tiga a o lo o tali mai pea le Atua i tatou talosaga ia o lo o faia. Mea moni lava e le mafai ona faaitiitia ia nei itula ia o manaoga masani a si loo matua, si au fanau ma latou fanau, latou fanau ma o latou auaiga o e i totonu o lenei atunuu, ia po o atunuu mamao foi e Ausetalia aemaise foi o Samoa, po o se isi itu o lenei atunuu. Ia aemaise foi si au fanau o lo o galulue mo le galuega a le Atua, so o se fatafaitaulaga, ia avatu pea le filemu o le Alii o latou, ia aemaise foi totonu o si au Ekalesia, ia i tama ma tinā matutua o lo o matou pea talanoa ma faatoa e tufa ai i le lelei o le Atua o faamalosiau ai ia te i matou ua matutua. Ia le tatalo foi mo oulua faamalosiau pea le Atua ia te oulua. Ma faamana lava le tatalo i taimi uma tatou te mafuta ai. Ia o lea le valaau lou tagata faatauana i ou uso ma ou tuagane ma latou fanau ma fanau so o se itu o nofo mau ai. Ia manaomia se tatalo faamolemole lou ava ma lou migao lava e tatau ai. Amene faausaga. Aleluia. Aloa nei ia. Fai mai le tala a le Roma 11 fuaiupu e 3. Auē le loloto. Aleluia. O le tamaoaiga o le poto. Atoa ma le silafaga a le Atua. E le masuesueina. E le mafai foi ona iloa ona ala. Aua e maualuga e loloto e lautele e lē taea e se tasi. Viia Ieova. Aleluia. E se le matagofie o le upu a le Atua, faaū. Aleluia. Amene. Moni Auē le loloto o le tamaoaiga o le poto. O le poto o le Atua e i ai le ola, e i ai le malosi, e i ai le faamanuiaga, e i ai le faamalologa. Amene. Amene. Amene, e i ai le faamagaloga. O le manaoga ua faalauaitele ia lou talatalaina mai. Tinā poto lava oe. Tinā taulogologo, tinā e iloa le tatau ona e tapa i ai. Tele o tapa ia i maua, a ua tātou tutū faatasi toalua pe toatolu. Aleluia. Amene. Aleluia. Loto gatasi e tau atu i le Atua mea e mananao ai tala a le Atua e faia lava. Viia lava oe Tama le Alo ma le Agaga Paia. Aleluia. O le faatoga a le tinā ua matou tutū faatasi ai. Aleluia. O fanau ma latou fanau. O Samoa, so o se atunuu o Ausetalia, o Niu Sila, so o se atunuu, so o se alaalafaga foi, o lo o faapena ona taape atu i ai ia le fanau e talaina ai lou finagalo le Atua. Aleluia. Tama, ia susulu lou malamalama i totonu ia i latou, ne i o latou faasusulu atu. Le Atua lau malamalama o au afioga na. Aleluia. Aleluia. Fai mai ia outou faasusulu atu le malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa la outou amio lelei latou te a anaana atu ai i le Atua. Amene. Aua e talitonu, faafetai i le Atua ona o filifiliga ma tofiga ua foai i ou alo. Ia e le gata foi lea, e matautia le filifiliga a le Atua ia te oe. Aleluia, aleluia. E faalogoina lava i vaiaso uma i luga o le alaleo. E te taulogologo. Aleluia. E le na o lau fanau, a o le ekalesia, i e matutua se o atu se o aupito itiiti o uo ma e masani. O lou nuu, o lou aiga. Aleluia. O le atunuu i Samoa, o le atunuu i Niu Sila. Aleluia. Ua faamatala lau folafola atu i le Atua. Ae i ai le talitonuga, e le o se galuega faatoa faia i le aso lenei lou feta, lou saunoa mai. Aleluia. Amene. O lo o faia i aso uma. Ia tinā poto oe. Aleluia. Aua o le saili atu iā Ieova e maua. O le mea lea matou te iloa ai, o lo o maua le soifua maloloina, o lo o maua le soifua e talatala ai e lau afio le afioga a le Atua. Lo matou Tama Paia ai, se i e paia ane paia atu paia ifo ia i latou uma o e na taua e lou afafine. Aleluia. O feau ma galuega o Ekalesia o lo o latou o galulue ai le Atua. Ia alu atu ma le mana le upu latou te talatalaina. Toatele ni agaga e liliu mai e liliu atu. Ma talia oe Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola, ua lata tele lou toe afio mai. Aleluia, aleluia. Aleluia. Faamanuia foi le Atua ia i latou o lo o faapena ona alolofa atu ia te ia. Aleluia, aleluia, amene. Mai so o se itu le Atua o lona aiga, ia ma so o se itu o atunuu o lo o faapena ona ia maua mai ai lau faamanuiaga le Atua. Tama ea, ia faafetai foi i le suafa manumalo Iesu Keriso e talitonuina. Aleluia. E te le o tuulafoaiina ia te ia. E ui lava ina ua oo mai i le tulaga matua i lona soifua, ae te le tuua lava ia. Aleluia. Ua fai mai e ui lava ina matutua, ae fua mai pea lava. Ae a le afiafi lenei? Aleluia. Ia viia lava oe lo matou Tama. Ia saga faafua pea lana saunoa. Aleluia. Ia fua pea lenei laau. Tama ua leva. Ua leva ona fai le galuega a le tinā lenei. Aleluia. Taulogologo mai i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. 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 Amene faauu. Faafetai talosaga mo talo oka. Aleluia. Ua tumu lou fatu ma lou loto. Aleluia. Fiafia ma le olioli. Thank you, Lord. Faatumu le utu. Faafetai lava. Faamana le upu. Talo i taimi uma lava i lea vaiaso ma lea vaiaso. ia te oulua tinā, faamanuia le Atua ia te oulua ma fanau, fanau ma aiga, ia se taimi foi e foi atu i aiga, ia faalaolao e le Atua auala uma lava, ia manuia foi le weekend, ia faamanuia foi ia Sau ma le galuega nei o lo o ia faia. Ai lava. Ia ae viia lava le Atua. Ia fa soifua. Soifua ia faauu. Fa soia faauu. Fa. Faatalofa atu i valaau i le laina, malo le onosai. Faatalofa atu i a oulua afioga i faletua. Talofa le au, Malili. Ia, e muamua lava ona momoli atu le agaga o le faafetai ia te oulua i lenei po. Ia, viia le Atua. Faafetai o lea foi ua taofai ifo le malulu o le atunuu nei. Ia, ae a foi. Ia, sa nofonofo lava ma faatalitali atu le tatou polokalame, manaia le faamalosi lea ua faamalosi i le amataga o le tatou polokalame. Soifua, ia. Ioe. Ia, ae tatou o loa i le polokalame. Ia, viia le Atua. Faafetai mo lena foi vaiaso sa tuuina atu ai ia. Ia. I ka ma faigata foi o lenei aiga po o maua o matua aemaise foi o nisi o le fanau o aafia i mai o le tino. Ia o le uiga lava lea o le soifuaga i lenei lalolagi. Ioe. Ia, ia e faapea foi ona toe faatagisia pea le tatou fono tatalo. Ia. O i maua o matua nei, ia faapea ma fanau. Ia. Tuafafine a Mapusua. Ia. Suafa ia Galumalemana o lo o faataotolia foi i mai o le tino. Ia ma tuafafine igoa ia Tupuola Ann. Tupuola Ann. Mauga Ese. Ia. Ia, ae manatua ai pea o matou aiga uma lava o lo o i Samoa. Ia. Ia, aemaise o si ou tuafafine o Iuliana, Simone, Ese, ia faapea foi si ou uso laitiiti o Fogi Ioane, Ese. Ia, aua toe toalua le tagata la i Samoa, ia ma fanau a uso ma tuafafine o lo o latou mafuta. Ia, ae faapea foi na ou tuuina atu ai foi si ou tinā na ou le o toe maua i lenei taimi se ma fesootaiga po o faafefea mai ia, po o manuia po o mai. Le suafa ia Faafou Lisaki i lalo i Ueligitone. Oh, haleluia. Ia, ae le gata i lea, o si ou tamā matua e tuuina atu pea lava i a tatou talosaga i o lo o i fale o tagata matutua. Au silafai Lafaele, ioe. Aleluia. Ia. Ia, ua le gata ia te ia, a o tamā ma tinā uma o e o i nofoaga o tagata matutua. Oh, praise God. Thank you, Lord. Tatalo ia alofagia e le Atua lo latou ao mau ai i ia nofoaga. Amen. Tama. Ae faasilisilia ai ona faatagisia le faamanuiaga ia i latou o tausia i latou. Ioe, amene. Ia foai le soifua laulelei le malosi i le tino aua le faatinoina o a latou galuega. Amen. Ia. Aua le tausiga, aua ua lafoai atu lava o tatou matua ia i latou. Ioe, amene. Avatu foi ai le faatuatua ia o latou tausia ma le Hallelujah. ma le ma le ma le faamaoni o tatou matua. Ia o le tatalo lea i lenei po lo uiga atu ia te oulua faletua. Thank you, Lord. Ioe, ia aemaise foi nisi o le fanau matou te vavamamao i tai i le la pito i Stanmore Bay i le la itu o le vai. Hallelujah. Alofagia i latou se tasi foi o le fanau ua atoa le 44 ona tausaga i lenei po. Oh, viia le Ia faamanuia ia tamaitai lena Sheila Bailey i le faaiu. Ia faamanuia le Atua i lenei po, ia ma e lava o lo o mafatia i maota ma laoa i tiga ma faigata o le tino. E leaga ua pulapula alagoto foi le soifua ma le ola. A o le faamanuiaga lea e le mavae lea mo i matou nei ua matutua. Momoli lava le agaga o le faafetai, faafoi le viiga i le Tama o i le lagi i lana tausiga puipui ma leoleo i le soifua ma le ola. Ia o lea se talosaga atu ma le agaga vaivai ia te oulua faletua o lo o oulua ma fesootaiga o le tatou mafutaga tatalo i lenei po. Malo, faafetai. Tai le au ma Lili ma le aiga. Ia, tatou o i le Afioga a le Atua e to'a ai lava pe a faitau le Afioga a le Atua. Fai mai, o ai se na te faateaeseina mai tatou i le alofa o Keriso? O le puapuaga ea po o le atuatuvale, po o le sauā, po o le oge, po o le lē lavalava, po o le pagatia, po o le pelu a. A o ia lava, o Paulo lava fai mai, a ua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai iā i tatou. Auā ua ou mautinoa e lē mafaia e le oti, lea foi ua toe fai mai, e lē mafaia e agelu, po o le ola, po o alii, po o e malolosi, po o e o mea i nei ona pō, maualuga loloto po o se tasi mea na faia, e lē mafaia ia mea ona faateaesina mai tatou i le alofa o le Atua o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Ieova o au la matou te ma o lenā ua folasia atu lana lisi iā te oe, o lou atalii ua e iloa, o lou atalii e fiafia iā te oe, o lou atalii e faamanatu mai iā i matou foi le tāua o le aapa ma alofa i aiga le Atua whanau, le Atua e, o lana lisi lenā ae matou te tatalo i siana whanau, maposua galu ma le mana, le Tupu ola ane, mau, mauga ese, aiga i Samoa, Iuliana Simone Ese ma lona uso, tinā faafou o Lisati i Wellingtone, Ausilifai Lafaele i nofoaga o tagata matutua, e o lo o tausia le, le ausagi mai ia alofagia le Atua e o lo o tausia i latou i totonu o maota tagata tagata puapuagatia. E i ai foi ma le E i ai foi ma le birthday i le latou aiga i lenei afiafi tama o Sarah Bailey ua 44 tausaga. E filogia, e fefiloi le Atua le tatalo, a o la, a o la matou tatalo i lenei afiafi ma lo matou maliega le Atua, o le ole e maua, a, lea ua uma ona fetalai au afioga, o le a se isi a matou upu le Atua, aapa atu e te aapa ane, e te aapa ifo, e te faamalosi le Atua, e te savali, e te tu, e te faatali mo i matou le Atua, e te silasila mai, taimi ua matou gugu le Atua, e te fafagu i matou le Atua, e te auina mai se tasi e faamalosi i o matou loto. A tatala au afioga o lo o e fetalai tamā, matou te tatalo i le oa ma le tamaoaiga o lau afio, e faaosofia ai le agaga o le tagata, e le gata i le alofa aapa i aiga, a o e le Atua e, o e latou te le iloa e i ai le au ia tuaoi le Atua e o lo o fia maua lau afio, e pei ona tautala le uso, e le loloto o le alofa o le Atua, e pei ona tautala e pei ona alofa o ia, ia faapea mo isi tagata tamā, ia e asiasi atu le Atua, ia e asiasi atu i so o se tasi na valaau mai ma tau mai le Atua, e tusa ma lou alofa o lou finagalo. Ia, ma Ieremia, o le saili ia te au ma lona loto atoa, e maua au e ia. O au fuafuaga mo, o au fuafuaga mo outou po o oe, o fuafuaga e te malosi ai, e te manuia ai. Ia o Iesu. Tamā, matou te faafetaia, faafetai le Atua. O le viiga lea matou te vivii faatasi ai ma ia, o lenā ua i ou luma le Atua e. I faapea lou ma, faapea lou, lou, le Atua e, lou asiasi atu, lou pai atu, lou pai ane. Faafiafiaina lona loto i le faalogo o le Atua, o lo o faitauina au afioga, e faamalosia atili ai ia Tamā. O la matou tatalo lea le Atua e, ona, i lenei taimi, ona o Keriso lo matou Alii. Amene. Amene ma amene. Osana. Ona o tatou laina le au faafetai lava. Ia le Atua. Faafetai tele ia te oulua. Momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamalo i lau lua galuega faifaipea. E leai ni auro ma ni aliu o lenei tagata, tau i ai lo oulua agalelei. Aleluia. A o le taui o faasilisili o le maga mai le Atua. Ia faatumu lau lua upu aua le feagai ai ma galuega. Foi i le maota ma laoa i le aso i lenei po, ia faapea ona faalaolao ala o le ea. Au ia i lenei po. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Faamanuia le Atua i lau lua galuega. Soifua ia. Soifua ia le au ma Lili. Soifua. Soifua lava. Glory to God. Ia, faatalofa atu. Ia saunoa mai. Malo le onosai. Malo le onosai. Oh, ia malo lava. Ka ia mo lou avanoa. Hallelujah. Leai o lou taimi muamua lenei faatoa ou tavili Oh, viia le Atua. Amene. Ioe, o si a matou tuafafine mai Samoa e malaga mai i le Aso Gafua mo lona taotoga i inei. Ia. I lea e valaau atu ai faamolemole. Okay. Manaomia sina talosaga mo ia. E leai se mea faigata i le Atua. Aleluia. Ioe, faamoemoe atu foi i talosaga Jesus. Fesoasoani mo ia. Aleluia, faafetai. Faamolemole lava leaga o lea o o ai foi o Selesa lona igoa. Seres, Selesa. Tuafafine o Selesa. A o ai le saunoa mai, Tama? O au o Tanielu. Tanielu. O Iese, o Iese lou fai. Tanielu Iese. Aleluia. O le tuafafine lea na malaga mai Samoa. A ea. E taunuu mai le Aso Sa, le Aso Gafua o le vaiaso lenei la. O lo o faatalitali la lona taotoga. A ea. Aleluia. Ia, ia. Aleluia. Malo tapena. Praise God. Ia. Pena i le tatalo. Fai mai le tala Tusi Paia. Ua tatou iloa foi. E galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou. E ua alolofa atu i le Atua, o e ua valaauina i lona finagalo. Amen. Aleluia. O le Roma na e 8 fuaiupu e 24. Auā ua tatou iloa foi e galulue faatasi i mea uma e lelei ai. Aleluia. Yeah. Avatu le viiga o le faafetai i le Atua ona o loo faatalitali i le sauniga pei ona e saunoa i ai. A o lea ua fai mai le Tusi Paia, a fai mai, ua tatou iloa foi e galulue faatasi i mea uma e lelei ai. O le faatalitali atu i le taumafaiga foi a alii ma tamaitai fomai. Aleluia. E tatou te tuuina atu i le Atua. A o tatou faatali tali atu i mea uma e lelei ai, i mea uma e, e, ma, e, e faapena ona malosi ai. E faapena ona malolo ai. E faapena ona fiafia ai. E le gata ina fiafia ai o ia, ae fiafia uma ai le aiga, aua e lelei le Atua. Mai olioli lava i le Alii i lo tatou malosi. Aleluia. E toe faamanatu atu foi la ia te outou o lo o faapena, aleluia, ona sauniuni, toaga e vivii. Toaga e tatalo. Aleluia. Fai mai vivii atu ia i lo tatou Alii. Ia po le foi, e lelei mea uma ua iā Iesu a faatasi mai. E maua le filemu. Aleluia. Tou te silafia, o le vivii atu i le Atua, e afio ifo ai le Agaga Paia. Ma faatasi le mea tou te i ai. O ai la se tasi e faasaga tau mai pe afai e au Ieova ma i tatou. Oh, haleluia. O lou atalii, le Atua ua valaau mai. Le Atua faamolemole, ia faatupuina le loto tele ia te ia. Avea o ia o se tamā e faamalosi atu i le aiga. Aleluia. Avea foi o ia se tagata e na te talatalaina lau upu. Aleluia. E le i uma le lelei o le Atua. O ananafi o le aso, e oo lava i le favau o la tatou sailigamalo, o le tali, e maua mai ia te ia. Auā foi o le Atua o le Atua tali tatalo, o le Atua tali manao, auā o le Atua faafofoga, ua uma ona fai. Fai mai Iesu Keriso, ua uma ona fai. Aleluia. O ai se fia inu sau, o ai se fia ola sau, ua maea. Ae manaomia lo tatou atu i le agaga e faatuatua atu ia te ia. Faatasi mai matou i lenei afiafi. Ua tatou siimai faatasi uma atu i luma o le Atua. I le suafa manumalo Iesu Keriso. Aua le popole, aua le atuatuvale outou. A o afioga le Atua fai mai, faatuatua atu ia te ia, ona faia lava lea o mea e manao i ai lou loto. Aua ua le gata ina manao i ai le loto o le tuafafine, a o le manaoga foi lena o i tatou uma i lenei afiafi. Aleluia! Ia faamaloloina le afine le suafa manumalo Iesu Keriso. O le Atua tali tatalo, o le Atua faafofoga tatalo. E le pupuu foi ona aao e aapa ane, aapa atu, ma aapa ifo ma faatulai i lona mana agalelei ma le alofa. Le Atua, faafetai le valaau mai o lou atalii. Suafa manumalo Iesu Keriso. Faatupu i ai le loto tele ma le loto fiafia. Ia talitonuina. E le o se Atua maliu le Atua lea tatou te tapuai ai, o le Atua e soifua. O ananafi o le aso, e oo lava i le faavavau. O la matou tatalo lea Tamā. Faafetai tele lava matou te talitonuina le mana o lau faamalologa. Mo lou afine i le suafa Iesu. Faafetai Agaga Paia. Amene. Amene. Malo Tanielu Iese. Aleluia. Faamanuia le Atua i le galuega Oh, lenei glory to afiafi God. aemaise le uso o lo o tiute. Talofa Ua lava. faafofoga le Atua ua mapu atu i lagi i le tatou Hallelujah, talosaga. Jesus. Aemaise foi nisi o Ioe o Tamā. atu. Tamā Ae e faafetai faamolemole. mo le avanoa. Ia, faafetai tele lava. Ia, faafetai. Soifua ia. Hallelujah. Tatou Tanielu tatalo Iese. uma faatasi. Hallelujah. Ia, Faasoifua. Faasoifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Faatalofa atu lau Memasaga. Talofa Tonina. Malo lava le soifua, malo foi le faamalolosi. Amen. Oh, glory to God. Ia viia le Atua i le upu faamalosi nei itula le afiafi. Faafetai foi mo talosaga molia lena vaiaso. Ia, ae o ou manaoga masani lava e tuuina atu ia te oulua o taitaia le tatou mafutaga tatalo i lenei itula o le po faamolemole. Amene. Le faagaloina si ou tama toeaina ia Famalua ma le nofo alo, aemaise si au ekalesia atoa uma lava i aiga taitasi o nai tama ma tina matua, ia o nai alo ma fanau. Faaiuina foi se augaluega o lenei vaiaso, aemaise o aoaoga a nai fanau, tuuina atu pea i luma o le tatou fono tatalo nai tagata foi o si au ekalesia o lo o faataotolia pea i mai tumā o lenei olaga faamolemole. Ia e le gata ia i latou, a o latou uma o lo o manaomia le faamalologa a le Atua i totonu i so o se falemai, aemaise foi o maota nai tagata matutua, ia aemaise nai ou aiga uma lava i lenei atunuu i so o se itu o le lalolagi o lo o nonofo maumau ai Samoa, o lo o i ai nai ou uso ma ou tuagane ma a latou fanau. Ia aemaise foi si au fanau o feagai ma feau ma galuega i lenei po, o lo o i ai foi nisi o le fanau o lo o le o atoatoa le malosi, aemaise foi au le tinā. Ia, o le aso foi a taeao, ia e atoa i ai le tai 20 tausaga o si au fanau o au e masaga. Oh, praise God. Viia le Atua. Ia, viia le Atua aua ua faalogologo atu foi ia Leau ma Lili, ia e ui lava ina le o atoatoa le malosi i nisi o fanau, ae faafetai tele lava alofa atu mo oulua. Ia o manaoga na e tuuina atu i luma o tatou fono tatalo, faamolemole lava. Malo Tonina. Fai mai le mai le Efeso e 3 a faalogo foi, faalogo foi faafofoga. O lenei, o le mea lea ou te toatuli ai le Tamā, o ia ua faaigoaina, a, o ai le tautala o Paulo. O ia ua faaigoaina ai le aiga uma o i le lagi atoa ma le lalolagi, ina ia foaina ia te outou e tusa ma le faula'i o lona mamalu, ia faamalosia outou i le mana e lona lava agaga i le tagata i totonu. Ia nofo mau Keriso i o outou loto i le faatuatua, ina ia mauaa ma faavaeina outou i le alofa. Mafai ai ona lelei e o, ona iloa lelei e outou atoa ma le au paia uma lava. Faalogo la i le faaiuga o le fuaiupu lea. O le uiga o le lautele, o le umi ma le loloto, ma le maualuga a saga. Ia iloa foi le alofa o Keriso, ua silisili ese e le mailoa. Ia faatutumuina outou i le tumu uma lava o le Atua. E Ieova o au lo matou Tamā, e lou tumu pei na pese le uso i le taimi amata, le pese ma lou loloto ma mea uma o lou alofa i lau fanau. E te fia faafofoga i o latou leo. E te fia, o lau afio e te soloia loimata, o lau afio e te vivii le Atua e. Matou te faafetaia au afioga le Atua. Po o le a lava le sasi o se tatalo, po o le, le Atua, ae a matou faitau i au afioga, ua matou talitonu le Atua, o lau afio lea le Atua e. Le uso, le uso e faafeagai ma le tatalo o le tausiga o le aiga. Aleluia. Tama paia atu paia ane ia Tonina amata le tatalo ia te ia. Maua le malosi le Atua e. Ia, ia, sala, ia, ia saga tele le aapa. Ma le, ma le manao, ma le naunau. E le gata i aiga, a o lea lava e tau mai foi le ekalesia. Tamā ma tagata matutua le Atua e. Faamanuia ia te i latou ona o le valaau mai o Tonina. Ia aemaise foi le latou tatalo e tuufaatasi i le Atua. E le galo ia i matou, o lo o, o lo o felosipi ma o a latou mea ia o lo o fai i le vaiaso, o le feiloai i tatalo. Si ana fanau, le Atua fia maua le malosi, alofagia le birthday o le, o le twins, o le vaiaso lenei e 20 ai o la tausaga. Amen. Le Atua e matou te tatalo, o mea uma e tau i lenei tinā, aemaise lava le naunau i le tama ia Faamalua ma ona alo le Atua. Pai atu, pai ane, pai ifo, taimi o le pulapula lagoto o le, o le soifua le Atua, e i ai le taimi e faavaivai ai, e i ai le taimi le Atua e, e pogisa ai mea le Atua, a o e o lo o tausia, o lo o faamanatuina lou alofa ia te ia. Faamalosia i latou. Glory to God. Tai lava mo Tonina ma le aapa, ma le, ma le tuu mai pea lava pea o ia le Atua i luma o lau afio i tatalo. Faamanuia lo matou uso, faamanuia ia po o se tama foi ia i e matutua ia te ia le Atua e faatupu lana tatalo, faatupu lona lototele, faatupu le alofa le Atua i totonu o aiga, ia aemaise Ekalesia. O lena ua ao faatasi atu le Atua, e lau, e laualuga lava lona faafetai atu i lau afio, ona o lou tali mai i taimi e valaau atu ai. Ia viia lau afio, faamanuia ia te ia ma le aiga tama, manaoga o le loto e le i valaau mai ai, ia faapea ona e faaopoopo ona o lona naunau atu i lau afio. Ia Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Amene. Ina. Faafetai tele lava mo le talia mai o le manaoga. Ia alofagia e le Atua, saga faatupu pea le malosi le tino, le loto, le mafaufau, ae sili le agaga aua lava le auaunaga e tautua le galuega a le Atua i so o se tofi ma tiute ua lua auauna ai. Aleluia. Ou te alofa tele mo oulua faapea sau. Ia manuia le po, tofa Soifua ia Tonina. Fa soifua. Oh, glory to God. Hallelujah. Ia, o le 37 1593 le faatali atu saga mo se valaau mai. Hallelujah. Tolofa atu ia o i luga o le upega failangi, faamalo le tatalo, le faapipii mai, o lea i ai nai, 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 nai uso ia po o e o lo o valaau mai i nuu mamao atonu o la e maua uma e, e, e sau o lea e fia maua mai le taimi lea ua ou tago tope atu i ai le taimi. Ae faafetai le tatalo. Saga, Oh, Saga. tuu atu ia te oe po o le a le, Oh, glory to God. po o le a se, ae, ae taimitai pea Yeah, hallelujah. Tātou tatalo mo e o lo o puapuagatia i totonu o falemai o tagata matutua. Amen. Viia le Atua. Aleluia. Se Amene. vaaiga faanoanoa i le toatele, ia ae faafetai foi i le Atua ona o lo o i ai lava ia nai whanau o lo o atu e vaavaai nai o latou matua. Aleluia. Le Alii ia lo matou Tama, o oe lava o le sulufaiga. Amene. Po o totonu o falemai, po o totonu o aiga. Ia. Ia po o atunuu mamao, po o atunuu lata mai, ona e talitonuina e toatele i latou o lo o mafatia vavamamao ma whanau ma aiga. Aleluia, o matua foi i le suafa manumalo Iesu Keriso. E le pupuu ou aao. O la matou tatalo i latou uma o lo o faapena ona faalogologo mai, o lo o manaomia lenei tatalo, tatou o faatasi i le Atua. Aleluia. Tatou tutū faatasi aua o le finagalo lea o le Atua, ia o tatou loto gatasitasi. Amene. E tau atu mea tatou te mananao ai. Aleluia. Yeah. Aua foi e le o se Atua logonoa. Amene. Ua uma ona fetalai, ua maea ona fai. Ae o mai. O mai e leai lava se tasi o outou e tulia. Aleluia. O le tatalo foi, a o i ai foi se tasi o faafofoga mai na te le i talia lava Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola i lenei afiafi. Tatou o faatasi i le Atua, ua fai mai, Aleluia. Valaau atu ia te ia. Talia ia avea ma Alii ma Faaola, a o i ai le avanoa. Tatou faapea atu le Alii e. Yeah. Lo matou Atua, faafetai i lou alofa e tu le noa. Yeah. Mai i lou ale pele o Iesu Keriso, lou finagalo, aua ne i fano se tasi. A ia maua uma le ola e faavavau. Avea ai lenei afiafi o se afiafi taua e faapea atu ai. Iesu e, alofa mai. Afio mai. Afio mai e avea oe ma alii ma faaola o matou olaga. Aleluia. Le olaga nei ma le ola e le uma. Suafa manumalo Iesu Keriso ia faamagalo mai ni faaletonu le Atua i va ma uso a tagata, a ia o matou maua le va lelei e tusa ma lou finagalo. Faaleleiga o aiga, faaleleiga o va o fanau. Le Atua Tama Suafa manumalo Iesu Keriso, avea oe ma alii mo matou faaola. Taitai atu i matou i ou ala e lelei, e mafanafana, e malōlō, e manuia ai. Aleluia. I lou suafa Iesu Keriso. Aleluia. Ia lo matou Tama paia e. Faapena le Atua. Ona e aapa atu foi aiga malepelepe o fanau e le o mafai ona maua le vava i matua e tatau ai. Faamanatu i ai latou. Ava i le Atua. Mea muamua, ia ava foi i matua, ina ia faalevalevaina ai aso e tusa ma lau Afioga paia le Atua. Oh, haleluia. Le Atua, matou te tataloina ona ua faapena ona maua la matou faalogo. Ua toatele foi tamaiti totonu o aoaoga, ua latou aveina ia fualaau oona. Aleluia. Ae tatalo atu le Atua, le suafa manumalo Iesu Keriso, ina ia punitia ai mata o matou fanau. Thank you, Lord. Ioe, o au fanau le Atua. Tama ia faaleagaina, aveese ia ituaiga fualaau ma ia ituaiga uiga ua tutupu mai. Ia tatalo foi ina ia mataala matua i le suafa manumalo Iesu Keriso e faapena ona vaavaaia ai. Aua foi ne i tuulafoaiina ia tamaiti i tuuaga o aoga e omai pe savavali mai pe a o maua le avanoa e o atu ai e aumai. Ona tasi ia tu ma aga ua mafai ai ona felata'i tamaiti ma tamaiti o lo o maua i nei tu ma aga e le aoga i le soifua. Aleluia. Ia o le tatalo lena e ala i lou suafa Iesu. Amene. Amene ma amene, faafetai Saga, a o lea ua maua mai le tatou valaau. Saunoa mai ua maua atu, malo le onosai. Talofa. Ia, malo le soifua manuia i le tou vaa toatolu. Aleluia. Malo lava. Ui, o ai foi. O le tagata nei i luga o le laina, ia, o Meki. Meki, oi malo Meki, saunoa ia fetalai lau, lau susuga afioga. Malo le. Malo le soifua manuia. Ia. Tau fai faamalo lo manuia faafetai. A faatasi mai filemu a ia. Amene. Ia, ae a, ia, e se le manaia o le fono tala o lenei afiafi. Ua fetaui lelei ia ma le mea lea ou te i ai. I, i, o fea o e i ai? Ia, o lea ou te i i lou fale, a ua fetaui lelei ia le mataupu leaga e pei lava o au foi lea ou te alu atu ai i luga o le tatou laina i fono tatalo, a. Aleluia, ia. Ia, ae i ai foi taimi ou te misi atu ai i luga o le laina. Ia. Ia, ae viia lava le Atua ia te outou o faletua, ia, o outou foi o o tuafafine. Amene, faafetai, aleluia. Ae o lou valaau atu i lenei afiafi ma lou agaga faaaloalo, Ia. e i ai ia mataupu Samoa lea faapea foi gale leai, o lea faafofoga Samoa i Aotearoa. E i ai le i, i, le, i le mai lea faapea e aafia ai lou taufale, tulou. Ah. Le taufale. Taufale. Ia, Okay. le tau, leai, o ke taua le taufale, o ke le taua se, se si upu leaga o au ke faatulou ia Samoa o lo faafofoga. Tautala ma le upu ma le agaga faaaloalo, aga o kou iloa. Ah. Ia. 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 Ia, ma kau ia lelei a kau taufale tulou, o le a kau tino loa e meki, le mea. O le taufale o le gaau tulou. Ia, okay. Ia. O le ga, o, o lou valaau atu lea ma lou agaga faaaloalo. O au, ua aafia i le mai lea. Lea ou te aafia i le mai lena. Pei o le agaga lea i lou valaau atu ma lou agaga faaaloalo ia te outou faletua po o outou fafine. Vaeane outou paia ma outou mamalu e le, e le oo i se salamiti. Ae o lou valaau atu, o lou fia maua se mapusaga. Aleluia. Aleluia. Ia, o lou fia maua se mapusaga. Ia, ae ou te talitonu o lenei mai o lo, atonu o lo o faafofoga Samoa ia ma tagata uma o lenei lalolagi aemaise o matou aiga uma na lologo pule foi si au fanau ma matou aiga. Ma taulia le mai lea e aafia ai. A tuai na logo ia tulaga o mea faapena, lona uiga. Hello? Ia. Ia saunoa Meki o lea e faalogo atu. Ia, lona uiga ua e aafia i le mai faga lea o le cancer. Ha? Praise God. Ia, o lau valaau atu lea ma lou agaga. Ua uma ona fai au suesuega i falemai. Ia. Ia, ia, e fai lava suesuega i falemai, fai mai lea ua aafia. Ua ou aafia i gā la, i lalo la le taufale, tulou. Tulou, faafofogaaga a Samoa, ia aemaise outou o faletua ma tofi saoa ma sao tamaitai. Ia, ia, o le mea lea, ou te manaomia se tou fono tatalo mo au. Ia. O au ua tele ona ou le alu foi i le matou lotu. Ia. Amen. E ese le faigata o lenei mai. Ia. Faigata tele le mai. Ia, e tu mai foi susuga i le faafeagaiga ma lona faletua, ia, ia matou talanoa i i ma fai ia lotu ia te au. Aia, ia au ou te musa lena le mai. E le tago lena le mai. E le faapea mai le toatele e ave lou ola, no. Ou te fia manaomia le tou fesoasoani i se tou fono tatalo mo au. E ese le faigata. Lea ua oo nei i ai le mai, oka oka se faigata. Faigata tele le mai. Ae ou te tuu atu le tofaga o tatalo, ia alofagia, fesoasoani mai mo lou tagata. Fesoasoani mai mo lou tagata se tofono o tatalo. Ia faapea ona toe soloia ai mea uma i lou tino, faamolemole ma lou agaga faaaloalo. O lau valaau atu lea, ia manuia lenei afiafi. Amene. Manuia le afiafi Meki. Aua e te alu se i faitau atu le afioga a le Atua. Fai atu se tatalo, a o lea ua tusi le lou suafa auā tatalo e faaalualu, faaauau. A, ona o tatou nei na, a, Ieova o au, matou Tamā o au afioga nei, na e fetalai i le Filipi e 4, fuaiupu e 6. Aua le popole matou i se mea e tasi, ae faailoa atu o matou manao i mea uma lava i lau afio, i le tatalo, i le faatoga, ma le faafetai. O le manuia foi mai le Atua mai lau afio, e silisili lea i mea uma matou te manatu i ai. E leoleoina ai o matou loto. Atua ma o matou mafaufau, ia Keriso Iesu. Ieova o au lo matou Tamā. O fea a matou o i ai, matou te o i au afioga, matou te o atu i lau afio. O lena ua folasia le Atua e maua o ia i ia tulaga. E faigata i le tagata le Atua, ae leai se mea e faigata i lau afio le Atua e. Ua matou iloa le tele o au molimau i au afioga. Matou te tatalo ia Meki ia uumauina, ia uumauina e ia le Atua au afioga i lona loto ma lona agaga. Tagi atu i lau afio. Taimi o le loto toatasi, taimi o le faalogo atu ua na o ia, taimi e faapea ua galo le alofa mai aiga ma uo le Atua. Aua ne i faaseseina i le fili e sau faavaivai o ia. Pipii atu pea ma lona loto atoa Tamā ia te oe, ma o lea ua faafofoga foi le atunuu, o e o lo o tatalo mai aiga le Atua, o le a faapea foi ona, ona latou tuuina meki i la latou lisi o le tatalo Tamā e. Faamalosi lona loto, faatulai ia te ia le Atua, punou, punou vivii po o le a le faigata le Atua, e vivii ma usu au pese le Atua e. Usu viiga i lau afio le Atua. E faalaolao ai le ala, ma maua ai le faamoemoe matou te fia maua i le taimi o faigata. Tamā, o lou atalii lenā ua sii atu i lenei afiafi, ona o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Meki. Aleluia. Oi. Ia, o le leaga o tatou laina a lea ua uma na maua ma maua mai lou manao. Ia o le a tatou saga feiloai pea a ea, ae tofa ia ma ia manuia oe. Ia, faamalo faafetai ia te outou faletua le tou vaa se tolu pe se lua lenei afiafi. Aleluia. Faafetai mo talosaga molia. Ia. Mo au, ia talitonu foi e le mafaufau le agaga ma le mafaufau o kou talosaga e manuia e lou tagata. Ia e manuia tele toe taimi o Tai lava. Ia. Manuia le polokalame. Soifua ia Meki. A soifua. Ia. Aleluia, faatalofa atu. Aleluia. Talofa. Aleluia. Aua e te musuā tulou, ae toe valaau mai ona e i ai lava taimi e i ai le e fai sina umi o mataupu o le, o le uso po o le atalii ae valaau mai 377 1593 o lea e faatali atu Saga ma Sau mo ma au mo outou. Aleluia. 377 1593 viia le Atua. A o, a o, a o sauni Saga e tatalo, matou te, ia faapena lo tatou agaga o le valaau mai o le tagata, ia oso ai lo tatou naunau. Sii ae lava la ta ita tatalo i lo ta aiga. E o Meki, o si tama o Meki lea na valaau mai, tamā a. Pei o le tatou galuega fai faatasi lea. Tamā ia e alofagia Meki ma lona, ma lona autagi atu i le, i le tatalo le Atua ia e pai atu ia maua le malologa. Ae le gata i lenā, a, Saga, o le tele o isi tagata o lo o valaau mai, e le o ni mea tatou te valaau ma talai, a o mea i la tatou lava mafutaga ma le Atua. Amene. E tautau atu ai i latou. Ia, o sina upu lea, a o lea o le a tuu atu ia Saga, po o le a se tatalo e ma mitai pea a tatou laina. Amene. Ia e tatalo mo e o faanoanoa foi i lenei i faanoanoaga eseese, aua e talitonu e le na o gasegase e faanoanoa ai ia tagata. E i ai aiga malepelepe, e i ai foi le olaga ua le mautonu, ua le lava foi le faasoa po o i ai ni mea ua tutupu. Aleluia. Ia, a le Isaia e 5 7 fuaiupu 18, ua ou iloa ona ala. Ou te faamalōlō foi ia te ia, ou te taitaiina o ia, Ou te toe avatu foi faamafanafanaga ia te ia, ma e ua faanoanoa faatasi ma ia. E lautele le upu a le Atua o lo o talanoa mai ai lenei afiafi. E le na o le toatasi se ituaiga faanoanoa. Aleluia, a ua fetalai le upu a le Atua e faatasi atu ma i latou uma o e o faanoanoa. Aleluia. Auā foi, o Ieova e fai ma olo maualuga mo le ua faasauaina. O le maualuga i ona po e i ai le puapuaga. Auā e tele ituaiga puapuaga e faapena le Atua ona mafatia ai finagalo ma loto o tagata o gasegase eseese. Aleluia, fai mai, e faatuatua ia te oe o e ua iloa lou suafa. E i ai taimi e faapena ona vaivai ai ma taugalo ai. Aleluia. Ua iloa lava le Atua, ae ona o le tele ma faigata ua oo mai, ua faapena ai, a, ona tau le mau le faatuatua pe popole vale ai, auā o Ieova, e te lē tuuna o e saili ia te oe. Ia ua i ai le tatou laina. Saunoa mai ua, ua maua atu. Talofa. Talofa atu tou polokalame matagofie. Aleluia. Malo soifua. Malo foi le soifua ma le, ma le onosai. Malo lava ia, na ou valaau atu, ona e sa ou faalogo nei atu lava i si tamalii ia Meki ma lona gasegase. Ia. O le maʻiga o le bowel cancer. Ah. Ia. Na ala ai lona concern foi lea fia maua se fesoasoani, o le maʻiga e fuafua mo mea o stages foi ia po o le a le ogaoga lena ua i ai. Ia, ia. E, ou te le o malamalama po o fea tonu lena ua i ai le susuga ia, ia Meki, ae le aoga foi lea o le faasoa a le tamalii lena, ina ia fai ma awareness foi lea e mataala ai. O lea ou te valaau atu i nei Australia. Aleluia. Malo lava. Onosai mai e o i le laina. Ia, Onosai mai lava. Ia, o lea la e, o lea la na ou valaau atu, ona o le tagata tonu lava lenei sa vaaia le Matagaluega a le Ofisa o le Soifua Maloloina a le bowel cancer i ina i Niu Sila. Bowel cancer. O le igoa la lena o au lea ua ala ai ona ou valaau atu leaga o That's my passion o lou fesoasoani foi i tagata. Aleluia, lelei, viia Mai le foi lava Atua. lea saunoa. O Ron, Ron Helleso lou igoa. Ron Hello Helleso. Ron, ia, ia. Ron, Ron Helleso, o au le sa vaaia le bowel cancer i New Zealand. Viia le I le, Atua. i le taimi ia faatoa amata ai o le Prime Minister ia John Key. Ia. Ah. Ia, o le mea lena na ala ai ona ou valaau atu Ia. ina ia avatu se upu faamalosi foi lea le uso ia po o le tamalii ia Meki. Ia. E, o le ma'i lava lena e moni lava ma faamaoni o se ma'i faigata tele. Ia, ae e aoga le valaau atu o le tamalii e faapena ona faafogafoga i ai le tatou atunuu. Amen. Leaga o le taimi na ou vaai ai le tulaga lena ae ou te le i sau i inei, e ese foi le faatamala o tatou tagata i le i le vaaiga o latou soifua maloloina. Ioe. Ae o le o le upu lava lea e masani ona ou faalogo i ai, e faapea mai, e leai se mea e faigata i le Alii. Ia. A o le mea o le leaga o lea tatou te le tino tatou le tatou te le o i le lagi. Ia, ia, moni lava. Ia. E tatau la ona o e fai a latou siaki ma fai a latou togafitiga. Moni lava, ia. Ae o le mea lena na ala ai ona ou valaau atu, faafetai foi i si tamalii lena. Ioe. Ona e le o e le o natia i lona finagalo ma lana ma lana fesoasoani. O le tele ia o lona sao e auala atu i lana vili atu i le aso lenei, i le afiafi Ioe, lenei. moni lava, faafetai Ron. Ia, ae o le mea lena na ala ai ona ou valaau atu ma le agaga faaaloalo, ae manuia tele le Tai lava Ron. Ia. Malo lava, faafetai, manuia tele oe ma le i ai i ina i Ausetalia ma le aiga. Aleluia. Samoa e, o le Faafetai mo le faasoa. Ia, Samoa e, o lena ua tou faalogo e moni o lo o faatali ia malaina, ae na ua tou faalogo o le au, o le, o le augani ma le manaomia ia tatou toaga e fai a tatou siaki saga. Aleluia. O mamana e, e Ia, ala atu ia oe. faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina. Talofa. Ia. Aleluia. Faamalie atu, a, e i ai lava taimi, a, e i ai lava taimi e, Toe, e toe umi le taumafai talanoa, mai. ae toe taumafai mai. 377 1593, e le mafai ona kolousina e, e sau le polokalame pe a o i ai nisi o faatali. Ae a, ioe saga, a, manaia le, le valaau mai a si tama lea o Ron. Le Atua. O mea lava, o tatou uma lava e, e tatau, e le, e le i sau se valaau. Ea, e aoga foi, o lea e faalogologo mai i ai. A, ae i ai foi tagata, ua i ai tagata, e, e tuu umi lava se i vagana ua, ua, ua tigaina tele. Ia. Ia, ae e pei la le tautala mai ia po o le saunoa mai a le atalii, ia, E galue vave tonu o e ai lava. vaai, Ia. ina ia faapena, aua e galulue, e galue foi le agaga paia o le Atua i le gaoioi atu o tatou. Aua le faavaivai, Ioe, aua le i le mā. suafa o Iesu Keriso. O le mā o le Ioe. mea a le tiapolo o lo o i ai e Amene. ua uma ona fitoitonu. Tatou te taufai saili Ia. faatasi. Amene. Aleluia. Saga e a i ai se tatalo e fai, Ia. matai pea le tala. Viia le Atua. Le sa fai le tatou tatalo ai na ua sau foi le a Ioe. le tatou kole si tama Viia lea le na Atua. valaau mai faamanuia Ioe. atu foi le Atua ia Isaiah te ia. 57, 8 Ah, lea e sau. Ia. Aleluia. Malo saga aiga Malepelepe. Oh, haleluia. O Ieova e Ia. fai ma olo maualuga mo le ua faasauaina. Ia. Ia. Amene. I ona pō e i ai le puapuaga. Haleluia. E i ai taimi e oo mai i puapuaga ma faigata o aiga Malepelepe lea na taua a ea Salome. Amene. Aleluia. Ia. Amene. E tele ituaiga tu ma aga e maua ai aiga Malepelepe. Jesus. E i ai foi aiga Malepelepe ona o le va o aiga o le tamā ma le tinā. Ia. Aleluia. Ia Ia. po o va foi o, o nofoga tāne a, a nai whānau, ia Ia. po o whainga vā foi e whānau. Ai, faapena, ona agalelei atu le Atua. A ia, ina ia whaia faaleleiga o nei vā ia maua le fealofaniga i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia. A fai mai, e faatuatua ia te oe le ua iloa lou suafa. Amene. Toe faamanatu atu, ina ia o tatou faapena ona vaavaai i le alofa ma le agalelei o le Atua e faatupu ai le filemu, e faatupu ai fealofaniga, auā o Ieova e lē tuuina o ia ina ia mapepeva o tatou vae Hallelujah. i tu ma aga eseese, auā e mafatia ai foi whānau, tutupu ae whānau, e faapena foi ona mafatia ai ma i latou. Aleluia. Ia e fai mai le tala atu Paia, aua e te fefe, auā ou te iā te oe, e moni, ou te fesoasoani iā te oe, e moni, ou te fesoasoani iā te oe i taimi o faigata. O lea ua i ai le tālaina. Aleluia. Amene. Ia saunoa mai ia. Ia na ua latu lena tatalo. Aleluia. Talofa, Talofa. saunoa mai. Talofa lava lua susuga i le faletua. Ia. Saunoa. Aemaise auauna a le Atua. Ia, malo lava saunoa ia. Ia, au vili atu faamolemole pe i ai se fesoasoani i le gasegase lea o faapena ua aafia i lenei vaitau. Le Gasegase, gasegase lea Le toa uma ona faamatala atu. Haleluia. Saunoa mai. Saunoa. Tau alu i le falemai e fai lau siakiga le faaka e le maua le mafau. Ae mai le result a le fomai fai mai le okay. Ia. A ke o sau loa i le fale o taumafai la e fai sou tatalo po le agaga ia. E le o lagona atu lelei oe? Na keke atoa lau tino i taimi na ou foi mai. Na keke? Ia. Ka se i malangakala. Ia. Gasia. Ia, ia, ia na keke atoa lou tino i le taimi o lau tatalo. Ia, saunoa. Ia. Ua ou iloa ai o le agaga leaga le felai i totonu o lou, lou tino. Na ou faapea atu i le Alii, pe mafai lava e lou mana ona e tuueseina agaga leaga. Mm. Faalogo atu loa ae pei na keke atoa lau, lau ulu ma lau tino ai. Ia. Oi. Talofa e a, e a, ku mai, ku mai sanga fai se Ia, ia, tatalo viia lava le Atua. Fai. Ia. Amen. Fai. Ia, sau, ia alu ia oe sau. O lea la Aua ne i popole outou i se mea e tasi. A ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i tatalo ma le faatoga, atoa ma le a? Ma le faafetai. Mm. Viia le Atua. O lea o matou te faalogologo atu, aleluia, praise God. Na e alu ona o le tulaga lea i totonu o le falemai ae fai mai e leai se, se faaletonu, a. Ia. Sau i le fale. Ae sau i le fale ae toe oso ai. Ia, tatalo atu. Ia. Aleluia, a o oe o le tagata tatalo, a ia. A o lana tatalo na fai. O lau tatalo lea na fai. Ia. Ua ala lenei taimi. Malo. E le alii e ia te me fia lolo ai lou, lou ulu foi le. Aleluia. A oo le taimi e te mafaufau i le Alii. Ia. E te faalogo atu e, e pe i se agaga leaga foi lele taumafai e. Suafa Iesu Keriso. Ia, te iloa oe, o le, o le faamalosi atu atu ona o le tatou a laina a ia, toaga e faitau le Tusi Paia. O ai lou suafa? O Mila. Mila. Malo Mila. Mila. Ia talanoa atu Sala ia Aleluia. Toaga e faitau le Tusi Paia. Ia, ia. Glory to God. Aleluia. O lo o i ai ina le upu a le Atua. Ia. Te tatalo ai. Aleluia. O ia o le malamalama fai mai, o le Atua o le malamalama lea o ala. Aleluia. E tama, faapupula mai lou malamalama ia te au, ina ia aveeseina mea ia e faapouliuligia ma faaleaga mai lou tino. I le suafa manumalo o Iesu Keriso e ou le pule e ou le mana. Aleluia, ua ou talitonuina le suafa o lou alo pele Iesu Keriso e aveeseina ai tu ma aga. O le isi mea e le o iloa, aleluia, tatalo foi i le Atua. E le iloa po o pai atu le agaga o le Atua ia te oe, a na e te fai mai o le agaga leaga. Ia, aua na e te tatalo i le suafa manumalo o Iesu Keriso, viia le Atua. Tatalo le suafa manumalo o Iesu Keriso e faapena ona laveai mai ia te oe. Aveese o a ni mea o mamafa i lou mafaufau. O a foi ni mea e te manatunatu ai, o a ni mea sa e lagonaina sa e faia, e leai lava ma se mea e tasi e le mafai ona le faamagaloina e le Atua. O le Atua, o le alofa lava ia. E alofa lava le Atua. O ananafi o le aso e oo i le faavavau, o le saili atu ia te ia, e maua. Atalii, e alofa le Atua ia te oe. Aleluia, le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia tuu atu ia Salome ona e le foi manao Salome tautala atu. Mila, e leai, o se fa, o se faaopoopo vaai. Amene. Samoa e, e le, e leai ni, o le, o le Atua ma lana afioga. Amene. E ta, o, o, o aso uma o lo o tatou tau, e, o, o lo o ta, o lo o i ai le taua lea tatou te tau ai. I le Efeso, i le Efeso mataupu e, mataupu e, e, e ono o lo o, o lo o faamanino mai ai e, e Paulo, Mila, fa, i le Efeso mataupu e ono, vaai po o i ai se reference o lau Tusi Paia, vaai po o i ai se tagata pe te talanoa i lou, i lou, i le, i le auauna a le Atua, faalautele i ai, e oo i totonu o le aulotu e mafai ona, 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 ona pai atu lima i ou luga ma faamalosi atili ia te oe. Fai mai, fai mai tatou te le tau ma tagata o alii sili ma faipule ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi. Atoa ma agaga leaga i mea o i le lalolagi. O le, o le, o le, o le tusi lea a Paulo. A, i mea uma, i mea tau. E ono mea tau na i ai, faitau i ai i le Efeso e ono, a. A i le faaiuga o lena fai mai, ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava i talotaloga ma faatoga, ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matuā tausisi i le faatoga mo tagata paia uma lava, mo ia foi o Paulo lea, ina ia tuu atu le upu ia te ia, auā le folafolaina o le talalelei. Mila, na o sina, na o sina faaopoopo atu, pei ona fai atu le uso ia Saga, manava i le Afioga a le Atua, moe i le Afioga a le Atua, ala mai i le Afioga a le Atua, tautala ai, ia manuia oe. O lea ua tusi lou igoa matou te tatalo atili mo oe Mila, ae malo valaau mai, o ou mama na, o le Atua lou Atua, e te lua faafesagai i le tatalo. Toe fai tasi atu lava le upu lea, Isaia e 41 foi po 10. Fai mai, aua e te fefe, auā ou te iā te oe, e moni, ou te fesoasoani iā te oe, e moni, ou te fa, e moni ou te taofia oe i lo'u lima taumatau e i ai le amiotonu. Aleluia. Ia e lagonaina fai o lea e fusi a'u i aao taumatau o Iesu. Aleluia. E maua ai lo'u filemu. Loga oso mai ngā whai, e lelei mea uma ua iā Iesu. Toaga vivii te iloa oe. Pei ona taua atu i le taimi, o le vivii atu, e afio ifo ai le Agaga Paia, o ai la e faasagatau mai. We love you in the name of Jesus. Tatalo atu pea mo oe, ia, soifua ia. E toe masalosalo le Atua i lua mo lua Amen. Ko anga, ko anga fiafia i le Atua. Ia, tofa soifua Mila. Afaga le afiafi. Hallelujah. Soifua ia. Aua ne i popole outou. Ah, soifua. Amene. Viia le Atua. Sau, ia, o la e tuu mai le avanoa. Amene. O la le pupula sau. Ia, ma, manaia foi lea, tuai nā pāganoa. Hallelujah. E se le lelei e, tatou te, tatou te faamalosi le tasi i le tasi. A o la tatou, o le afioga a le Atua tatou te faamalosi ai. Ailoga o i ai se, se tinā, tamā tatalo o lo o tapuai mai ma tatalo mai le fale, na te le o lagona lenei valaau mai a tatou fanau i lenei afiafi, o tatou tupulaga po o e laiti ma matutua. Samoa e ioe, o le taua lea tatou te i ai. E le se taua faaletino, o le taua faaleagaga. O le taua e fai i le, i le, i le, i le pipii i le Atua. A o lea e i ai nai taimi a saga mo ni nai, mo ni nai nisi tatalo. Aleluia. Ia tatalo mo nai a pepe fou. Ia. E lagona foi o lo o i ai ia tulaga faapena i totonu o aai o failele. Ia. E i ai foi ni tamaiti ua faapena ona tiai i failelele ae sosola. Ola. Aleluia. Glory to God. Le suafa manumalo Iesu Keriso le Alii e, e tuuina atu ai i ou luma. Tama foi lea o sau. Aleluia. Viia lava oe lo matou Tama, Tama ea, aua ne i galo o le au meaalofa taua lea na foai mai mo tagata. Aleluia. Pau lava lea o le meaalofa e ola. Amen. Aleluia le Atua. Na e aumaia i le tagata toe avea ai le tagata ma tagata ola, auā o oe o le Atua soifua. Aua ne i galo i tagata lenei meaalofa taua. Ia ae le gata foi lea, o i latou o e ua i ai le meaalofa lea. Amene. Aleluia. Aua le faasaunoa i tamaiti. A ia aoao le tama e tusa ma ona ala. Ioe. A oo ina matua, e le tea ese ai. Aleluia. E le o le aoao le tama seia oo ina ia 5 ona tausaga. A o le tala a Tusi Paia, e aoao le tama e tusa ma ona ala a oo ina matua, e tau mai ai, tamā ma tinā, e aoao mai le tama e gaioi loa le pepe i le manava o le tinā, aoao loa. Talanoa loa i ai. Ua gaioi le pepe ua faapena ona manava le tagata i totonu. Fai mai tala Tusi Paia, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola. Aleluia. E fanau mai la le tama, alu atu le tama, ioe tama tagotago atu i ai. Ioe i le pepe. Aleluia. Ia le po o le pepe teine, po o le pepe tama. Aleluia. Fai ai, oh, I love you. Aleluia. Ae le o se pepe na faia na o le tinā. E te sau e nofonofo ma e oteote le tinā. E aua e i ai si tinā e mafatia ai le taimi e faapena ai ona maua e i latou le maitaga. Aleluia. Ia le suafa manumalo Iesu Keriso, faatupu le fealofaniga moni, na say yes ai ma fai ai le I do. Aleluia, i le taimi o le faaipoipoga Iesu. Amene. Malo saga, lena ua tou maua a nai pepe o tinā, e le, e le faapea foi ua tulai ma sosola ona o se musu, o lo o i ai foi ni faafitauli a sau, a sau i nai tagata. Oka se manaia o le pale mai o la tatou o tatalo a e o i luga, malo Nuuuli Tauvale, malo Toke Tupai, malo Nuu, Amelia, Amelia Mikaele. Hi, hi Deconte Giroux. Oh, yeah. Hello. Malo faatusa gasolo le ua muli. Faafetai tatalo. Hi Baron Toi. Penise, I know o sau e valaauina, o lea ou te, o lea ou te faapipii, ma te faapipii atu, malo le tatalo. Lena ua outou faafofoga mai, viia, viia le Atua i lo outou, le tou tatalo mai ma ia, ia ma Lily ma le taua o Lily. Hi Lily Crichton, Tiute Robertson, Siliva Oueti, Oh, praise God. Latafale Sua, oka se toatele. Hello, Pastor Tiute. Malo Pastor Tiute, viia le Atua. Hallelujah. A sau, e a foi, e tatalo mo, e lau faia se tatalo faamoemoe i le Agaga Paia, fai mai Thank you, Lord. Ieova o au lo matou Tama, ua matou lagona le Atua, le manaomia o le fafaguina o i matou i lenei mea o le tatalo Tama. E leai ma, ou te talitonu e le, atonu e seasea i ai se isi e ala mai le taeao a oti e fia tatalo. Po o se tasi e taunuu i le aiga mai galuega, a ua o le a ou oti i lou fia tatalo Tama. Alofa mai i lo matou faavaivai. Alofa mai i le taimi ua pisi, ua pisi, ua pisi matou o galuega. Tausiga o aiga, o tiute, o a uma mea uma Tama. A o le mea sili le Atua e, alofa mai, a valaau mai ia i matou. Valaau i se o, i se o faigata le tatalo i lenei taimi le Atua e. Tuutuu mai le Atua, o le, o le upega o le tatalo le Atua, ia lafo ia e tele, ia maua le tele o matou tagata o lo o fia maua le, le tatalo ioe, i nei afiafi le Atua, ia faamanatu ia i matou le Atua, e, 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 e i ai le tagi i le tatalo, e i ai le uiō, e i ai foi le vivii i le tatalo le Atua e. Le Atua matou te tatalo, matou lava ia ma sau ma saga, faapea nisi i le Atua o lo o faauuga le I lau faauuga e mafai ai ona matou tatalo ma matou faamalosi, e i ai le alofa ia i matou, e pei ona faatonuina i matou i Afioga a le Atua, faapena foi i Ekalesia i Aso Sa, ua ae le lima o le isi uso, ua ae le lima o le isi uso, ua ae sau tā tatalo, o lea ou te iloa le aiga lea, o le tatou galuega faitele lena, ia o le tatalo lea, Tama e, ia e alofa mai i le matou vaivai i le faaletino, faamalosi i matou i le faaleagaga, leaga o le tau lea matou te tau ai, e le o se tau faigofie e manaomia lau Afio, Oh, hallelujah. i le Suafa o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Glory Sa to God. Hallelujah. Faamalosi sau, o la e. Amene. E, e, atonu sau, e i ai se isi, toe fai se isi tatalo. E a, ua e, ia toe tasi la e fai mai sau e fai se tatalo se tasi. Te manako Oh, hallelujah. Ia e viia lava le Atua. Auauna le Atua le lauga. Praise God. Amene. Ia e tataloina foi Ia. le Atua lau aufaigaluega Amene. i so o Amene, se Tama. fatafaitaulaga. Ioe. Aleluia le Tapenaga. Atua. O e talitonuina Ia. le maliu ma le toe tumanu malo Iesu Keriso ona e talu ai, o lo o tatou faatali tali atu i le toe afio mai. Ma ia manatua, o le afio mai o Iesu Keriso e le toe afio mai o ia o se faaola, ae afio mai o ia o le faamasino. Ia faapena ai ona faapena ona agalelei le Atua i le auaunaga a susuga i faifeau uma o Ekalesia eseese. Aleluia le Atua ia faapena foi ona taliaina e le au faafofoga. Aleluia le upu folafola o ai foi i latou o e ua tofia e folafolaina lau Afioga Paia i totonu o Ekalesia. Le Atua Ia faapena ona talia faatasi e tagata uma ma le fiafia. Auā ua matou iloa, ua lata tele lava lou toe afio mai, ua tele faailoga matou te vaai ai, ua matou vaaia foi tele news mai atunuu mamao i tafega loto ma mea o lo o tutupu mai ai. Le Alii e, ae ua na o oe matou te maua ai le saolotoga, le tali ma le filemu. Aleluia. O lo matou faamoemoe, ia maua foi e nai a matou fanau le ola e faavavau. Aua ne i manatu se tasi i ni mea ua na maua, po o se poto ua, ua tele. Aleluia. A ia faapena ona anaana ma ava atu i le Atua. Aua e lelei le Atua e manuia ai mea uma. Amene. O manuia e le uma. O manuia o lenei lalolagi, faafetai i le Atua. Ae i ai le vaitau e uma ai. Aleluia. A o manuia o le Atua, o manuia e faifai pea. O manuia e oo atu i le ola e faavavau. Aleluia. Le suafa manumalo Iesu Keriso lo matou Tama paia ai. Se e agalelei foi i le alaleo lenei. Amene. O le Radio Samoa. Faamanuia ia Lui ma Ane. Ma le aufaigaluega uma lava le Atua o alii ma tamaitai, o alii faifeau foi o lo o i ai i totonu. Aleluia le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia aemaise lava le Atua, ia si o matou atalii i lou atalii o lo o matou faatasi nei, sau siufanua le Atua. Ioe, ia pupula ai ala o lou malamalama le Atua mai lona tumuai o atu le alofi ona vae o lona aiga foi le Atua. Taitai lou atalii i ala e te finagalo ai. Tama, faafetai matou te lagonaina lava le Atua. Ia, le faamanuiaga i totonu o lana saunoa tautalatala ai totonu faasalalau luga o lenei alaleo. Ia, faatuputeleina, e le gata i le poto o lenei lalolagi i le Atua, a ia faapena ona faatuputeleina lona malamalama i lau Afioga paia a le Atua. Tama, o la matou tatalo lea e ala i lou Suafa Iesu Keriso. Amene, amene, malo saga, faafetai Sau. Ia, Samoa e, ia o lea ua tatou oo mai i le siui o le tatou polokalame, ia, ioe, ua tatou, ua tatou i ai i lenei vaitau fou o le vaitau o le totogo, o le totogo o laau. Amene. Ia, ia manuia le alo atu i le vaiaso Sa, sa, ma tapenaga o le vaiaso Sa o le a oo mai. Ia, e le o matou, e le o matou a o le Atua lava, o Ia lava o Lona poto ma Lona fesoasoani mai i o matou vaivai e taumafai atu ai aua lenei polokalame. O Salome Mitchell Moe lenei. Viia lava le Atua o talosaga Puletiu Atoa Seiuli Puletiu Atoa Tofa ia Soifua Samoa. Soifua ia Samoa. Lo'u atu ai o te pese ma faafetai i lou alofa ua e manatu mai ai. Ma'i o le tupu sa ou pologa ai, lou suafa Iesu ua ou malolo ai. Lo'u atu ai o te pese ma faafetai i lou alofa ua e manatu mai ai. Ma'i o le tupu sa ou pologa ai, lou suafa Iesu ua ou malolo ai. Ko lou Atua o le Atua fai vavega. E malolo ai e ua mafatia i avega. E aumalaau ma le faatuatua i lou suafa. O lou Atua o le Atua fai vavega. Aleluia. Oh, viia Ieova. Ia oe tamā. Oh, haleluia. Mea uma e faigata i manatu o le tagata, e faigofie pe a faatuatua i lou suafa. Amene. O le tuuina atu mea uma ou te popole ai, lou Atua ua ia alofa ma manatu mai. E lelei ou manatu Mea Ieova. uma e faigata Manatu e ola ai. i manatu o le tagata, e faigofie pe a faatuatua i lou suafa. Amen. O le tuuina atu mea uma ou te popole ai, o lou Atua ua ia alofa ma manatu mai. O lou Atua o le Atua fai vavega. E malolo ai e ua mafatia i avega. Haleluia. E avelaau ma le faatuatua i lou suafa. I le ola. O lou Atua o le Atua fai vavega. O lou Atua o le Atua fai vavega. E malolo ai e ua mafatia i avega. E avelaau ma le faatuatua i lou suafa. O le suafa i le ola. Haleluia. E le i uma alo lelei i le Atua. O ananafi o le aso e lava i faavavau. Oh, haleluia. E sau nei o matou maua le ola maua atili e lava. Ola fiafia, ola manuia. Oh, haleluia. Ola maloloina. Praise God. faigata. O Iesu na apa mai, kona aao alofa, Amataitai atu au i le saolotoga. tele, tele mai o faigata. O Iesu na apa mai, ona aao alofa, a mataitai atu au i le saolotoga. O iai le filemu i puapuaga. O iai le filemu i faigata. O Iesu na apa mai, ona aao alofa, a mataitai atu au i le saolotoga. Sa pei au o se fatu na tanumia, Ae ua le ola i le tele o lutia. Ae ina ua sulugia oi le malamalama, A viia le Alii o ou moemoe ua matala. O iai le filemu i puapuaga. O iai le filemu i faigata. O Iesu na apa mai, ona aao alofa, a mataitai atu au i le saolotoga. Ioe e moni loa o taola i puapuaga. Ae o le olioli saga e tupu pea. Aua ne'i o ta popole i matagi, i aua ua maleifua mai le taitai. O iai le filemu i puapuaga. O iai le Malo soifua, o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, CKR Radio Samoa. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ʻāinga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment, and information 24 hours a day. And you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia, ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have three sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ʻāinga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment, and information 24 hours a day. And you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei, Omega Cars. Uma loa le kesi le Omega Cars. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. 20 minute le totoe ona ta loa lea o le itula e 10. Faamatafi atu le tatou polokalame aemaise o le tautua nai tina. Salome Mitro Moe le gata foi le tina ia Talosaga Seiuli Puletiuatoa ma le tatou polokalame o le tatalo mo oe po o le Pray for You i lenei vaega o le afiafi. Faafetai i le tatou siigamai. Toatele i latou sa maua mai avanoa manatu o i latou foi sa taumafai mai ia a ua maea le tatou taimi. Aua te popole, faapea le i maua mai sou avanoa, fai lava ona e tatalo i si au fanau, ia po o si ou toalua, ia po o nai ou matua, fai lava ona e tatalo i lenei afiafi. Tuu atu i luma o le Atua e ala i talosaga ina ia aumaia lana faamalologa ia e ufitai ai tatou a o tatou aga atu mo le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai faapitoa nei a tatou paaga i luga o le tatou Facebook page aemaise le tatou YouTube channel, ia aemaise i latou fea na maua mai Maota Malaoa ia le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi. Faafetai foi nai tinā ia ona o le faaavanoaina o le taimi, e ui lava foi na malūlū le tulaga o le tau, ia ae le i mafai ai ona tuua ai le latou tu aemaise ia o le tatou polokalame e pei ona masani ai lenei foi afiafi aso Faraile i le tā tonu o le itula e 8 o le Pray For You. Toe tuli tatau ma le tatou polokalame lenei i le aso Faraile o le vaiaso a sau ia i le taimi masani i le tā o le 8. Te iloa oe tatou faataua lenei taimi ia mo tatou talosaga ina ia agalelei mai pea le Atua mo i tatou. Leapai tou failua. Ua ou fia maua o se fesoasoani Ua pulitia o la'u vaai O lo'u malosi ua ou vaivai Fia maua o se mapusaga Le Alii e Ua ou le malamalama Ta fia vaai i lou afio mai Lou Alii fesoasoani mai. Mai o pua puanga Tatele moe i o uloi mata Te a o mafaufau Ia oe le faaola Sisila alofa mai ia te au Ua ou fia maua o se laveai Tamae ua ou tagi atu Fesoasoani ia te au Tō atu lima o tagi Ua ou fia maua o se fesoasoani Toʻumitia o la'u vaai O lo'u malosi ua ou vaivai Fia maua o se mapusaga Le alii e Ua ou le malamalama Tafia vaai i lou afio mai Lo'u alii fesoasoani mai He taimi o le faamanatuga A o taula'i o mafaufauga I le laau Na e foai ai o lou ola A oi e au nei Ua e manatu mai ai Na ou tamo ai i le ipu Ma ou faafetai Tō atu lima o tagi Ua ou fia maua O se fesoasoani Ua punitia o la'u vaai O lo'u malosi ua ou vaivai Fia maua o se mapusaga Le alii e Ua ou le malamalama Tafia vaai i lou afio mai Lo'u alii fesoasoani mai. Siufoga matagofie na o le seuso ia Leapai Joe Failua ma nisi nao faatuga mo tatou i lenei vaega o le afiafi ia ma le tatou polokalame. Faatalofa atu Pele Faalili, malo le soifua manuia. Le gata foi lea faatalofa atu si ou uso ia Tuli Tufuga James, ia le mafuta mai Melipone i Ausetalia. Alofa atu brother, ia faamoemoe na manuia oe ma si ou aiga lenei vaega o le afiafi. Lise Seualuga, malo le soifua manuia, Kisa Soolefai, ma le toatele o tatou paaga. Robert Peterson, le mafuta mai le gata foi lea faatalofa atu ia Feina Paiu, alofa atu, malo le soifua manuia, ia ma le toatele o tatou paaga pei ona i ai i lenei foi vaega o le afiafi. Katerika Elisala, malo le soifua manuia, manuia malologa o lenei po. Sina Leo, faafetai le faatasi mai Sina, ia le gata foi lea Ioasa Laulu, malo le soifua manuia. Telefoni Falefitu, faafetai le faatasi mai Solinuu Saipani, ia alofa tele mo outou ia ma le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia Russell Reed, manuia ia malologa o lenei po. Ia le gata foi lea Fatusa Gasolo a le mau ma le tatou polokalame. Leata Sili Vetelo, malo le soifua manuia, ia ma toatele o tatou paaga pei ona i ai i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 19 amo i le ua 13 minute le tona talo le itula 10 10 ia ona faamatafi foi lea o le tatou polokalame ma le tatou mafutaga i lenei foi afiafi. Rubber Band, Could I Have This Dance? Ia tatou evaeva ai foi lenei vaega o le afiafi. Faatalofa le tatou polokalame ia Faatusa Gasolo, le gata foi lea Faatolutofa, manuia malologa o lenei po. Ia, mai latou uma lava pei ona maua mai le tatou polokalame ma le tatou tautua i lenei foi afiafi ia ma le tatou mafutaga ia pei ona i ai lenei foi afiafi o lona aso Faraile. Faatalofa atu foi ia Ilei Faalili le mafuta mai manuia malologa o lenei po. Ia, ma Tiuli Masoe, malo le soifua manuia, manuia foi malologa o lenei po. Ia, aemaise Emelia, faapena foi Kisa Soolefai. Ia, ua manatu o le taualuga lena o le tatou polokalame i lenei vaega lafiafi. Faafetai le faatasi mai, alofa tele mo outou, manuia malologa o lenei po. Ia, manuia foi fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Tatou feiloai i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sausiufanua seuseu faasoifua ia. Tutusa o taimi sa tai ai E ua pogi sa ui lau vaai Ai ua ngalo ia oe lou alofa Ai ua ngalo lau tatautoga Po o le a ea sa'u agasala Ua e le amanaia i nā ita Po o ngā whea ea Au se selo tava Ua mativa o lagona Te whiwa ai o foliga Po o ngā whea ea Na o sase ai lau alofa Ua mativa o ulangona Ua ou inu le ipu o ona Le uma o lou alofa. Pangao nei tinga Pe ana e ilo mai ita Ua tau aso lou alofa Ua ou inu i ou loi mata O te tuu atu oe e te alu E te alu ma lou nei fatu O te le taui atu i lou leaga O le Atua o loo silasila Po o ngā whea ea Au se selo tava Ua mativa o lagona Te whiwa ai o foliga. ua mativa oʻu lagona, ua ou inu le ipu o ona, le uma o loʻu alofa. Radio Samoa. 105.3 Amo. O le fetuaolele ma le fetutaia laoga amata e.